олий, и азан дуьллий, и азане ладугӀуш ву и да-нана, гӀа аьлла, цхьа тер-мер ирча гӀар ма ю. И гӀар хьоькхуш цхьаъ чу а вогӀий, и ала, метто ца даккха сан, и боьха и дешнаш дуьйцуш, ладно, динахь долу хӀума ша ма-дарра и боьха лийцар ша ду. ХӀара и тӀаьхье, и кхета шу ас, со хӀун ала гӀерташ ву, и боьха шийгара, и боьха мел долу, и хӀуманаш дуьйцуш, и вуйш дуьйцуш, аса сайн ден-ненан хьалха охьа а хиъна, цунна ладугӀуш Ӏаш ву. Сан дас-нанас хӀун эр ду суна? ТӀебала хьо, хьаьнга ладугӀуш ву хьо? Иштта мила ву и, хӀун и дуьйцуш хилийла, и мила ву и дуьйцуш, хьо хьаьнга ладугӀуш ву? ДӀавале хьайн телефон эций тхуна уллера, кхин тхуна дӀа ма гӀазийталахь, эр ду дас-нанас, эр ду. И да-нана шен хенара болчу нехана, ле милла, ле и кӀант шен хенара болчу кӀентан хьалха ваха а вахана, и ладогӀийта оцу кӀенташа эр ду. Изза эр ду. И цхьанний метте кхин дӀагӀур дац и. Суна ца хаьа, и хӀуьттаренна лелош дацахь, и хӀума масазза аьлла, масазза аьлла. Дика ду, дика ду, къинтӀера довлаш, гечделаш, кхин дер дац бохуш, юхо, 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 юхо. Цхьа хӀуьттаренна дацахь. Вай аьрне шийна ган ма деза, ших долуш долу, ша лелош долу хӀуманах. Йо, дӀалаккхо цифрашка хьаьжча, тӀекхечча, была боца нахе цифрашка хьаьжча, хӀора ду. Цхьа тӀекхечча хӀума дац. ЛадугӀуш стаг ца хилар ду, интерес яц ладогӀа. Болат, иштта регистрация йолуш дукха боху, вай канале 900 человек ву, а вуьшта без регистрации дукха боху ладугӀуш. Просто они ничего къамел да, хӀума да йиш яц церан. Уьш ладугӀу. Дера 900 человек. 900 человек бохург хӀун ду? 900 человек юкъахь вай иштта къастадан болу муьлханаш муьлш бу вай иштта дӀадоладича иштта дагарбан. Цхьа ах вай дуьйцуш кхета а кхетта, цхьа само еллаш бу, и бисина ах. Иштта селхана санна, цхьа ладогӀа, цхьа хӀуьттаренаш дӀакхехьа, цхьа гӀуллакхна мел доцурш. Ой, сайна хетарг бо, 900 бохург, цхьа доцу хӀума ду-кх масийтта шарахь бечу болх тӀехь. Чу заявка елча, масайт. Цхьа харц, вай цхьа харц дуьйцуш делахьара, вай цхьа да доцу хӀуманах, да доцу хӀуманах цхьа дин дуьйцуш хан йоьуш делахьара ша дара. Вайна хаа ма хаьа, вай воккху чохь харц. Цхьа хӀума харц чекхдолуьйтур доцуш дуй вай. Вайн воккху чохь ша верг шайн хьекъалца массо а хӀума мел дуьйцуш долу хӀума терзах доккхуш, массо а хӀума дуста а дустуш, долу-долу бух тӀе дӀа а кхочуш, хьажа а хьожуш, цхьа шайн ца хууш цхьаъ со хилийла, и мила хилийла, цхьа ца хууш цхьамма цхьаъ аьлча, дӀанисвеш. Иштта дӀадохуш ма ду хӀара шадерг. ХӀара селхана вай ладоьгӀна болчу, оцу TikTok чохь болчара явно дӀагуш лаьтташ ма ю, иштта буьйхалуш, цара лелош йолу буьйхалу, мел хаза, мел боьлха а боьлхуш, мел цара муха и лелош далахь, и дин вайна иштта дӀагуш, и цхьа кусок дӀахезчий эр дара-кх. Цхьалли, цхьа шайн оправданиен бух цӀий дуьйцуш цхьа а хӀума дац цара. ТӀе уллуш, тӀе гӀортадеш, кхерамаш дуьйцуш, цхьа а бух боцуш, цхьа а хӀума объяснять ца деш долу хӀума ма ду цара лелош долу хӀума. Кхин тӀе сов бала а бу. Сов бала а бу. Вайна хӀун оьшу? Хьо гучували, ас хьуна хан юьллу, хьо хӀокху хьаволи. ХӀун къамел ду? Мича, хӀун хан юьллуш ву, хьанна юьллуш ву хьо хан? ХӀокху ас цхьаъ дуьйцуш долу хӀуманна, ас цхьаъ дуьйцуш долу хӀуманна харц дуьйцуш ву аьлла, суна хан юьллуш ву хьо? Ас дуьйцург харц далахь, хьайн са харц ду аьлла, хьайн цхьа долуш хьо валахь, Ӏа дийца, Ӏа ди харц де. Соьгара хьуна Дела реза хуьлда хьуна хӀара ас дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь баккъала а тилаваьлла хилла со аьлла, хьуна и ца аларх хьуна кхин хӀун эр ду? Харц вацахь, хьайна хӀара харц далуш дацахь, дӀасаца, дӀасаца, ладогӀа. Кхин цхьа а хӀума ма дац хӀокху тӀехь вовшийн и андал гайтар, ницкъ гайтар, и цхьа а хьуьнар ма дац, хьайн коьрта долу хьекъал хьан гайта. И бу ницкъ. Цхьаъ ваха а вахана, цхьанхьа кӀондах иккхина цхьа хьуьнар деллера аьлла, ша верг оцунна тӀаьхьа воьда а вуьйчу, оцу чу эккха везаш ма вац, ойла езаш ма ю, адам корта хӀунда баьлла Дала. Цхьа а дера вара со селхана, цхьаллий цхьа хӀокху чохь долу хӀуманна оправдать аьлла, ала, сийсара даьлла долчу оцу Ӏорбарах. Цхьа а хӀума а дацара аса ала, сайн ойла еш, ойланаш ша цхьа жима ницкъ а дина, наб кхетта висира. Маца дарий, Болат? Сийсара. Сарахь, иштта яра-кх. Шу ара йолуш хьан. Оцу Сурхо вара вайн оцу запись, прямой эфир запись хӀокху чохь хьалха а дугӀуьйтуш. Давай, потом не знаю я. Долуш аса ма бай уьш, мила вала. Вай арх. Уьш-м вай ма кхетий, знание, уьш тилла боьха хӀуманаш ю, уьш иштта и нах дурит беш, и вайна хаьа, и вайна хаьа. ХӀокху дино Ӏеха а бина, тила а бина лелош болу цхьа мискалш бац, цхьа цхьаллий цхьа хууш и дин доцуш болу. Уьш цара лелош йолу оцу балха тӀехь иштта хьийза а беш лаьтташ бу и нах. Вайна хаьа уьш, тиллаелла йолу оцу боьха хӀуманаш, шуьйра коьртахь яра шуьйра боьха хӀуманаш. Цара лелош йолу хӀара дуракаш-м, цаьрга-м ала хӀума а дацара, тилабаьлла лелаш бу, вай лелана, вайх бу, шорта иштта лелана, цхьаллий цхьана хӀуманна ойла ца еш, дӀа чу а ца хьоьжуш, хӀара хӀун ду. ХӀара цхьаъ цӀоган тӀера лаьтташка терра ду цара цхьанхьа, цхьа Махьмад бохуш вара цара вуьйцуш, Пхьарматций цхьанхьа. Эфирехь хилла суна дага ца вогӀу суна мила ву, ойла тӀаьхьакхиъча-м хаьара суна и шаберш. И цара цхьанхьа цхьамма цӀоган тӀера лаьцна, тӀаккха и цӀог тӀетаӀдича, шена къинтӀера довлахьара шайн шу, хӀара важа бохуш царна, царех кхетта, ша юха оцу ислам дин чу верза волу ша бохуш, цара хьийзавеш. Цхьа эфир яра TikTok чохь, хӀара Халиф Путо вуьйцуш, Пхьармат вуьйцуш, кхин воккхачара вай дуьйцуш. Балбаркъ. И даима хир долу хӀума ду, и керла а дац и. И боьха хӀуманаш вайна хӀокху новкъахь дукха гур ю, хӀинца а дукха гур ю. Вай хӀокху чохь нийса болх ца беш долу хӀуманна тӀехь вайна тӀехь шорта гӀалат дер ду. Вай хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь, лелош болчу балха тӀехь ойла еш лело дезаш ду вай. ХӀара забар ма яц вай хӀокху чохь дуьйцуш лелош долу хӀума. Вайна хӀоранна хӀокху чохь мел волчунна хууш ду-кх хӀара забар йоций. шен чохь болчу, хӀинца и кӀант суна хетарехь иштта тӀех тухуш долу хӀума, давить деш долу хӀума цара именно цу тӀе ду, точно иштта давить массара а деш ду. Хьан чохь йолу, цхьана ден, цхьана ненан йоӀ яц ахь ялийнарг, хӀара важа а бохуш. И ду тӀехдетташ, гой хьуна, хьан доьзал дохадан, хьан накъост агӀор, оцу агӀор хьуна провокацеш лелош некъ бу, и хӀуьттаренаш гой хьуна цара лелош йолу. Дуьйцуш дерг хьо, со а ву цара. Дуьйцуш дерг вай дин ду. Хьо, со а ма вац вай хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума. Вийца везаш вац вай хьо, со а вай вуьйцучохь догӀу Закаев, Закаевс лелош болу болх, иштта аьлча, ле важа, ле важа. Цхьа хьалха ваьлла лелош волчун и личность йийцийла ду, йийца езаш ю. Цхьа кхидолу хӀума тӀехь хьо а, со а бохуш ма ца хуьлу, вай дуьйцуш долу хӀума дин ду. Сан чохь хилийла, хьенан чохь хилийла, сан чохь доьзал дохош долу, къом дохош долу, чохь долу гӀиллакх-Ӏедал дохош долу хӀума, и хӀуъа далахь, аса цунна ойла еш ю, оцу хӀуманна аса а ю, хьамма а ю. Иштта хӀума дара-кх, Заза, цхьа запись хилла хир ю. Ца хезча, ладогӀа далахь. ХӀинца цхьаъ яцара цу вокхул хьалха дукха хилла и тайпа. Кхин хьалха хир а ду, кхин тамашийна вайна дага а догӀур доцу хӀуманаш хир ду. Цундела цхьа жима алашо ян еза дуьйцуш долу хӀуманна, лелош болчу балхана. Аттал. Муьлхха хӀуманна тӀехь ала а долуш чекхвала. Инквизиторш бу-кх, Булат, инквизиторы. Бу иш шичал, опасный бу иш. Заза, иш дуьхьал охьа а хьийжина къамел дан, цхьа, царна шайна дукха шийра хаьа шайх, цхьа ала хӀума а доцуш, цхьа ницкъ боций, хьекъал долуш ала хӀума доций. Шаьш нах тилламе бохуш лелош болу некъ ша буй хаьа цу коьртахь берш буьйцурш, хууш берш, и дин хууш берш. А ницкъ иза къовсам бан, и хьердаьлла хӀума ма ду, и цхьаллица адамлехь ойла ян хьердаьлла хӀума ду и. Ницкъ къовса, вовшех летта мила тоьлур ву хьажа, арадовла ма дац вай. Вай адам корта самабаккха арадовла ду, тилбина лелош долу бахьана хӀун ду? Вайх долу гӀалат мичара долуш ду, бехк мичара бохуш бу вайна, хӀун бахьана ду вайна и бехк бар? ХӀара цкъа вовшах къаьстар ду, вовшах иштта оьгӀаз дер ду аьлла хеташ доцу хьоле де Ӏаш ма ду дина цхьа къом, ши ваша. Доьшуш бац, балхахь бац, тикток чу Ӏаш бу, кхин хӀун дийр ду ала? И жима кӀентий бу-кх уьш, буй эцу тикток чу Ӏаш берш? Кегий бу. Жима бац. И вай бийцарш ха йолуш жима бу ала бацара уьш, далахь жиманаш бу, цара иштта цаьрга ладугӀуш. Жиманаш бу, баккхийнаш бу. Дело не в этом. Дела томшо бехк буьллучахьа, ша и бехк хӀунда буьллуш бу, оцу бехк буьллуш юкъадаьлла долчу хӀуманна тӀехь харц хӀун ду, бакъ хӀун ду бохуш цхьа бух, хӀуманна бух тӀе а кхаьчча, объяснение хила езаш ю хӀуманна. Хьакхара цхьалли цхьа хӀума объяснение йоцуш, цхьалли цхьа хууш хӀума доцуш, грузить деш ду. И кегийнаш, и адам, хууш доцу адам. ТикТокахь хилийла, миччахь хилийла, грузить деш ду. И балха тӀехь боцурш, и балха тӀехь цхьа случайно чу нисваьлларг, ша верг, шаьш дин лелош а далахь, шаьш бусулба а далахь, ша долу хаттар шайн делла долу муьлхха мел шайна и хала далахь, и динахь и далахь, и хаттар. Жоп ло оцу хаттаран. Ша ма-дарра и дин дийца, и дин дийца Къуръан ду, хадисаш ду, хадисаш лелочун, тафсираш ду, массо а хӀума ду. Цхьа хьайн гӀуллакх доцу хаттарш ма ло бохуш, и отмазкаш ечу, и молла валахь, и Ӏалам стаг валахь, уже цхьа билгало ю, и тиллам лелош вуй. Шайн даьлла долу хаттаран ша ма-дарра динахь, шегара хӀума а доцуш, дин чохь долла жоп дала дезаш. Костецкий бохучу волчо муха ло? Цунна ала хӀума дац. Цо ша и муха хилийла, шегара цхьаъ хӀума а доцуш, цхьанна агӀор тӀе мотт ца хьокхуш. Цхьалли цхьа шиггара хӀума сов ца доккхуш, оцу дин чохь долла жоп ло цо. Иштта жоп дала дезаш ду шега хаттар даьллачунна. Шайн хаттар дӀа, и хаттар ша тӀелаьцнехь. Леший аллуш вацахь, суна ала ца ло-кх хьоьга, и жоп ца дала ло-кх суна. ХӀара, хӀара хӀокху метте хьо хьаьжчхьана, цигахь хьуна цунна жоп карор ду-кх хьуна аьлла, иштта цхьа меттиг яла еза цунна жоп карза. ТӀаккха и цо иштта дича, цо шайн ледарло гучуйолийта. И шайн ледарло гучу ца ялийта, чукхоссало и. Дуьхьал туху цо. Хьайн гӀуллакх доцург ма хетта, хьуна оьшуш дац и. Хьайн ламаз деш, хьайн хӀара важа ала иштта кхера а вуй, кхера ца вахь, цхьа юха тухе, къастадо. И дац, и цунах ца олу ладогӀа стаг. И генна кхаба везаш волу стаг ву, и тайпа хӀума лелош волу стаг. Генна цхьалли цхьа тешам боцуш, цхьалли цхьана хӀуманна тӀехь тешам боцуш стаг ву. Вовшех лета, вовшийн буьйхалш йийца, цхьа бахьана ма дац, вайна юкъахь дац. Ша нохчи ву бохуш волчу адам юкъахь совгӀатне дац. Цу хенахь иштта ма хилли, хӀинца кхин ха ма вай. ХӀинца кхин ха ялахь вай. Оцу хенахь хилла долу хӀума ахь лело дезаш дац. Цу хенахь церан иштта хилла, вай ма ца хилла иштта цу хенахь а. И ма ца олу цара. Аза. Царна вайн даима цу хенахь дахийла ма лаьа. ТӀаккхий те, в ногу со временем ма олу ко всему. Каким временем? Ма шера гуш лаьтташ ду кхара, аза. Ма Ӏовдал хила ца деза адам таханлера дийнахь, ма шера гуш лаьтташ ду-кх. Цхьалли цхьана имаме, шайхе, цхьанне ладогӀа оьшуш дац. Уггар бакъ ду бохучу, цара лелош долу и жайна хьа а эцна, оцу тӀера хьан деша меттиг ю. муьлхха, хьайна лууш йолчу асхьабаш, церан ансараш, хьайна луург, цунна ша йолу автобиографи, цара шаьш язъеш ма ю и, вай язъеш ма яц уьш. Муьлххачунна ша дерг хьадеша меттиг ю, тӀаккха ойла е вала, хьо хьанна тӀаьхьахӀоьттина лелаш ву. Иштта хьайн ийш ма-хьажжара, хьайн дайхала хьайн варда вовзуш ву бохуш волчу оцу варде новкъа а хьажа. Мичахь ду хьуна товш долу хӀума? Хьаьнгахь ду? Хьан вардегахь ду хьуна товш долу хӀума лела? Хьо тахана лаьцна дийнахь лелаш волу, хьо нохчо ву бохуш долу хӀума. Лаахь буьйцуш болу оцу догӀу дӀа нахехь бу арарчу. Цхьа ма хала доцу хӀума ду и. Цунах юкъа цхьа Ӏиттарш йой, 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 цхьа гам дой, къахь дой, дове даккхе. Стен оьшуш ду хӀара вайна юкъахь? Цхьа мотт буьйцуш долу. И мотт бийца Ӏемаш, и вайна юкъа и тиллам туьйсуш берш билггал гоча а болий буьсуш ма бу. И ша нохчо ца хилар. И нохчи, мел цӀена цо нохчи мотт бийцарх, суна цунна лелар-боларо и нохчалла гойтуш дацахь, суна и нохчо ван ма вац. Суна и цхьанний метта араваьлла чохь накъост хир ма вац. ДоттагӀа хир вац, вашан дуьйцур дацара. Цунах хӀун накъост хир ву? Цунах хӀун ваша хир ву? Цхьанний хӀуманна тӀехь цо ша нохчо гойтуш ца хилча, ша и буьйцу мотт боцург. Цу буьйцу маттаца цо ара а ваьлла цхьаьна-цхьанахь, и ша ма-леллара оцу шайн амаршца цо и харцош лелийча, цо болийча болу бехк суна еш йолу ямарт ма ю, цо теш бехк ма бу, цо цӀахь сай цунах воцуш волу, вехаш Ӏаш волу, суна бехк буьллуш ма бу цо. ТӀаккха и мила хуьлу, цо нохчи мотт бийцарх, нохчи ма ца хуьлу. И нахана иштта дӀахоуьйтуш ма ду вай, оцу наха, цара кафирш бу бохучу нахана а вай тахана и хууш доцу. И хууш доцу, мел дукха простой болчу нахана тахана, и некъ баьлла, мел дукха нах бу хӀинца Ӏамадеш. ХӀара боккъала цхьа лартӀахь доцу хӀума ду, вай тхан кортош баха беза бохург хӀун ду, хӀара лелош долу динахь бохуш, цара мел дика Ӏамадеш ду и хӀинца. ХӀинца и бусалба ву аьлла, стаг дӀа ма гинна, царна коьрта чу уггар хьалха хӀуттуш дерг хӀара хӀума шен де даьлчхьана шен корта боккхур бу бохуш лелош долу дин ду, кху лелош ма тешам боцу адам ду хӀара, тахана мел мерза, дика, хаза, хьесталуш хӀара леларх, шайн де ма даьллахь, корта боккхур болуш адам ду кхара бохуш, иштта дӀагуш ма бу уьш. Оцу бахьанца цаьргара шайна и дӀахӀуттий хууш, хӀинца и ойла ма баьлла уьш, готтура сорса баьлла. Баьлла, сорса а де бу, хӀара цара иштта гӀарт аьлла дӀакъовлур ю царна хӀодда. Цхьанний заведени деша а вуьтур вац цара и куц лелош, и дин лелош волу стаг, хӀунда аьлча шен мостагӀа, шена дуьхьал хӀун аьлла, Ӏилманах кхечу хӀуманах дуьненан пайденна Ӏамо везаш ву цара. Шен мостагӀа муха Ӏам ву? ХӀокхо шайн де ма деллахь, шен корта боккхур болуш хилча. Тхо Францехь волу Ӏовдало санна, хьийза а вина, цхьаммо пац гой хьуна. Цхьа а доцу хӀуманна именно оцу сел дукха бусулбаш, арабаш бу, ва воцуш стаг вац, юккъера вахьа а ваьхьа, именно вайнаг юкъа. Муха лаьттина иза? Иза лелор ду. И цхьаъ-шиъ бахьана долуш, ша волчунна тӀе бехк буьллуш. Цундела боху, дин чуьра дин охьатаса, дин дита бохург дац хӀара. Оцу шаьш лелош долу дино хӀун боху? Товш ду и хьоца, товш дац и хьоца хьажа боху. Эхь ду хьуна цу дино далош долу, пайда бу хьуна цу диница бохуш болу берг. Хьажа, деша, Ӏамаде, хьайн цхьана хаттарехь гӀуттуш валахь, цхьана ойланашкахь воккхуш валахь, вайна юкъа хӀоьттина долу хьоло. Оцу сагатдеш вала. Радио Маршо чохь ле, антитеррор чохь дуьйцуш долу хӀуманна хьо реза а вацахь. Айхьа а эций хьажа, хьо мила ву, ахь лелош долу хӀума хӀун ду. Хьайра дика йойла, шу марша дохийла. Хьайра дика йойла, шу марша дохийла. Марша войла. Ӏуьйре дика йойла, Дуки. Гром, Ӏуьйре дика йойла хьан. Далла веза, марша дика хуьлда. Гром, хӀун ду шу долчохь? Всё нормально? По-моему, обращение было. Гром. Связь не наладилась ещё. Связь то ерера, Гром. Телефон наладиться динера там. Да, Булат, нийса лоькху хьо абсолютно. Абсолютно каждое слово ахь аьлларг нийса ду. Хьан эций дешийша шайна хазахетахьара, дитийша шайна и боху ахь. Чем осуждать тех, кому это не нравится? Вот этому я поражаюсь. Цхьаммо дарбийна шуна иш, это вот эти вот ихние кукловодаш буй. Это набирает большие обороты аьлла. Дарбина иш цхьа подстрекательш ца хуьлу в толпе. Он сказал: «Это, давайте», оли, тӀулг туху, и начинают все остальные. В толпе вот такие провокаторш хуьлу шуна цхьаъ шиъ специально чу а витий. И вот так вот собрали, видно, организовали и друг друга накачивают. КӀелахь бух боццушехь, царна эхь ца хета. Это же всё равно потом всплывёт. Вот сейчас они палки в колёса ставят, шаьш цхьа хьекъал долуш ду бохуш, шаьш цхьа чӀогӀа шатёрш бу бохуш лелаш. И массо а хӀума гучудер долуш ма ду. ТӀаккха эхь хетар дац деш, кхин эхь ца хеташ лелар бу хьуна шаьш. С самого начала иштта с этим боролись бохуш. Нохчаша, да, нохчаша уггар йоккха шанс ю, бахьана ду, и товш дац аьлла шех и дӀатаса. ТӀаккха и хаьа царна, и дуй. И нохчаша и шайца товш дац аьлла, и дӀатосий, и поводок дӀайолу церан, Кавказ тӀехь йолу, не только Кавказ тӀехь йолу поводок дӀайолу церан. И поводок дӀаяьллачул тӀаьхьа оцу хӀума доцуш ма дац хӀара алий, ша долу Кавказе гӀолла дӀадоьди, доьди, иштта и хьадеана долчу дӀа чу кхетталц дӀадоьди дуьненахь. ТӀаккха и поводок дӀа ца хеца, и лелош болчу оцу лайша, и поводок Ӏалашъеш болу шайн чохь болчу лайша, хӀара дӀадаьлча тӀаккха хӀун дан деза, керста хила деза, шу хӀун дуьйцуш ду, хӀара дӀадаьлча хӀун дан деза, муха даха деза, муха лела деза бохуш и ойланаш туьйсу. ТӀаккха шен оьмарахьа хӀокху динций бохуш болчу нахана цхьа ойла ян меттиг ма йолу цига ши. ХӀара дин дӀатесча муха вехар ву со? Ас хӀун дийр ду бохуш цхьа оьмарахь цхьа будки уллехь кхаьбна долу цхьа жӀаьла муха хуьлу, иза дӀаяьккхича ша хӀун дийр ду ца хууш, оцу будки улле дӀа а хӀуттий, шен яхь шел яа ма хӀокху будки улле яхьаш ю. Шена шел даьлчий хӀокху будки чу а даьлла, кхин дохадала меттиг яц бохуш санна ма хуьлу. Булат, вот цхьаммо лелош ма яц цара. Царна яа хӀума хьалуш ю, цхьаммо луш ма яц. Эца пару семей кормятся за счёт этого. Биснарш бедствовать деш ма бу. Латто. Цу хӀуманна тӀаьхьа ма ца хуьу. Цу хӀуманна тӀаьхьа ма ца хуьу. Беза тӀе деш буй, хьажал, молланаш муха беш, деш цхьа хӀума дац цара гӀуллакх аьлла. Муха беш? А церан хьалха лелаш берш муьлш бу, гӀовла тӀем беза, тӀем кхийса Ӏовлуш карабо царна, баца бан карабо царна, муьлхха хӀуманна тӀехь подставлять бан карабо царна. Лайш ма бу цара лелош. Лай амалшка а баьхна. Бацам бу хьуна цара иш, мел дика баца бу. Причём в сухомятку, хӀума а луш а ма яц. Вот эти моллы, у них из-под ног уходит земля, церан ахча дӀадуьйцуш ду. Там, оказывается, у них такие ценники. ХӀу яра ХӀуманаш муха яа, Заза, ялсамани тебе обещают. И гуттар со жима йолуш дуьйна дахь суна дагадогӀу дукки, иштта олуш вай, хӀинца вот и керстанаш там у них посредник, вот они Иисус, через Иисуса, а вот вай бусулбачера цхьа а посредник вац, мы напрямую молимся, иштта Далан, ламаз до вай, массо а хӀума Делан дуьхьа до, марха лоцуш хенахь а, Делан дуьхьа олий, ас некат до, парз, пхьуьйра ламаз, там, Ӏуьйра ламаз олий, и ца дора вай, нохчийн маттахь дора мел долу хӀума. Далан дуьхьа, Делан дуьхьа дан олий, марха лоцуш хенахь, иштта хӀара марха, парз марха, иштта, Далан дуьхьа, Далан кхаба олий. Ца лацара вай. А тут, оказывается, мало того, что там есть один посредник, чьими слюнями и соплями обмазывались, бехк ма биллиш, тӀекхаьчча шайна тӀе дӀасахьоькхуш, похлеще, чем Иисус хилла хӀара, Иисусом ца хилла шайн и хӀумаш лелош. Понимаешь? И иштта дара, и я думала всегда, хьажахь, вот вай ламаз деш, напрямую Далан доккху. А тут, оказывается, мало того, что посредник, да ещё и вай латта тӀехьа а бу, такие же попы. И уьза попаш бу-кх и молларчи. Они этот самый. Аша хӀума ма Ӏамае, тхуна массо а хӀума хаьа. Если какой-то вопрос возникает, я тебе за деньги этот вопрос решу. Бесплатно деш ма дац цара. Тахана бакъала ойла еш, эцу халифас олуш хенахь, бусулба Ӏедалехь мила ву зуда ялийна? Вот цхьа а вац вай, суна дага ма догӀу муха дар, мол, там вообще ничего, эцу сидел бага а сацийна. ХӀума дацара-кх никакой бусулба Ӏедалехь, вай нохчийн Ӏедалехь дара-кх, тезеташ дара, мареш дара, зуда ялор дара, мел долу хӀума нохчийн маттахь дара-кх, нохчийн Ӏедалехь дара-кх, и шуна хьуший, марнана йохуший, и вай бай, да ма дац, и вай гӀиллакхаш дара-кх. Кхаа-деа дийнахь дӀалеччий, кӀант чу а ца воьдуш, ден, хӀу яра и, не попадался на глаза отцу. ЙоӀа маре яхча, дуккха Ӏаркъ дена гучуяла а йиш йоцуш, шуна дохьуш, марнаница ягӀар-кх шайн цӀа. Вай хӀумаш дара-кх вай лелош дерг. Ӏарбониг кхин ду, абсолютно кхин ду-кх церниг. Понапридумали, взяли монополию. ДӀавуллур вуй, зуда муха ялор ю, и ду хаза. Хьалха муха дора 30 лет назад, иштта дийр ду. Ташиба, марша вогӀийла. Ӏуьйре дика, а ну заговори. Опять заедает. Ташиба тахана книжка чу веана, у него вот так же заедало, и ему дали этот, хӀу яра и, какой-то VPN. В личку кто-то послал, и он спокойно говорил, без заедания. VPN, подключить. Бесплатно. Руслан, Наьсархо, марша вогӀийла, Ӏуьйре дика йойла хьан. Дала еза йойла, Заза, марша йогӀийла. Руслан. А так, держимся потихоньку. Погода муха ю, солнышком наслаждаешься? Да, ванну уже принял, посидел. Марша вогӀийла. Могуш Марша вогӀийла, Руслан. Да, реза хуьлда шуна. Солнышко дика бу хьуна, Заза, и боцург ма ду сийлахь. Да ма сацара, Заза, хӀун ду ахь? Со отходила. ЛадугӀуш яра, хӀун ду дийца кел, хӀун ду, дукха ю хьо хаза. Дела, дац, дуьйцу ма дац, потихоньку. ДӀаӀаш ду. Вистхилий хьо, Абадига доккха маршалла лулахь. А, селхана гина суна, Абади. Абади. У него приспичило и рейса ностальгия. Лелаш ву. Опять поехал? Ну, хӀинца ваха везачу ву и рейс. Авал Ӏатта яьлча ву. Всю жизнь человек ностальгия. Не, хӀинца гӀур ву со, гӀур ву. Здоровье яц, цхьана ваха. Цхьана ваха гӀерташ ву. Грозе вахарх тӀаппа вайна Абади. Грузии дӀакъайлина бу. Там до Нальчика стоят машины, колонна. Грузия тоба, там варианта нету. Армения дӀаваха, хьаваха. ХӀинца лаьтташ ю. Напряжение шер ю цигахь. ХӀинца са а ву, цхьана рейс водуш вара цхьа, типа того, цхьа хӀума долчу вара. Да, Абадиш, са алу пристроил тоже. Хаза са алу накъост дина, нашёл ему работу, всё сделал. Иштта-м Абади эсала вацара. Дера ву, дера ву. Просто его тянет, дӀа араваьлла цхьа машина дӀатхайча, дӀададдар вахча, шен муьлш ду вазар. Тяга у него. И шен бераш къардина воьдуш ву-кх и, да? Они его не пускали же. Ну, ну. Ну, цхьа ревок гӀерташ ву-кх и, суна хаьа. Ностальгия олий. Да, да, да. Человек привык, всю жизнь работает, цхьана меттахь Ӏалур ма вац. Как внуки, Руслан? Дера Ӏалон хӀинца йолу молодёжь. Цхьа хӀума ца деш, цхьа болх бан ца лаьа, хӀума дан ца лаьа, деша ца лаьа. ХӀара тамашийна ду. Иштта мо бац, внукаш уже первый класс пойдёт старший. ХӀинца дукха йоӀ ю, интересный. Ещё главнокомандующий юй, Руслан? Владелица твоего сердца, да? Иштта бераш ӀегӀа а веш, Ӏаш ву Руслан. Дала дукха вахавойла хьо царна. Руслан, куьг лозий хьан? Как раньше, ты помнишь, говорил, какая-то фантомная боль? ХӀинца юй хьан? Руслан, приём, приём. Да, я учу, я учу. ХӀинца лозуш ю. Ю де. Ну, человек ко всему надо привыкает. Потихоньку, потихоньку. А ты пьёшь, наверное, какие-нибудь лекарства обезболивающие, цхьа жимма боли есть? Ну да, там психотропный, там, ой. ГӀоли йой цара? Ю де, ю. Ма дика а ду, хоть не мучаешься. Обстановка муха ю, Руслан? ГӀалгӀай будулакаш гӀоли буй, нохчий будулакаший? Ну, кхузахь более голову не поднимают. Короче, вот недавно и главный мер керта гарина дехкина, дӀавигина, до вечера бахина. Заставляли отказаться от, короче говоря, своего пути. Иштта положение хилла кхузахь. Короче, мешки одели им, Ӏийсайне, ну, всем главным вот этим. Отвезли, короче, до вечера в мешках они сидели. Да ты что, за что? Ну вот, чтоб отказались от этого, там, баламут. От идеи, чтоб отказались, чтоб подписали. Какая идея? Не поняла. От какой идеи отказаться? Ваххабистская хилла. А, да? Иштта хьал ду иза-м гӀо ма дац. Де, цхьана агӀор чу тухуш ду и дерриге хӀума, вукху агӀор, как будто бороться дар бохуш, и нах хьийзош бу. Одной стороны загоняют, другой стороны борются, да, бороться дан бохуш царцани и нах хьийзабо. И чу ту Видимость, да? Да, те хлеб получают, кушают, и те бороться дан бохуш хлеб получают, и ихний работа. Хьажал, радикальный, ну, вот, дӀавада вай, пытать вай, переобуть вай, хьахийца. Дера церан караваниг вуй, пытать винарг, 90% царна болх беш ву хьуна. Церан чуьра араваьлларг. Мотт бохо везаш ву хьуна, дерриге дан дезаш ву хьуна. Ты думаешь, знание? Я не думаю. Я это знаю. С камер чохь мел дукха бара уьш. Ой, какой ужас, что творится, а? Не верь, не бойся, не проси, дешнаш дуй, чӀогӀа ду шу. Да, да. Таких страшных времён у нас никогда не было. Пройдёт, всему конец бывает. И надо, да. Да, перед тем, как зажить, любая рана, она нарывает, осложнение хуьлу, и потом идёт на убыль уже. Иштта вай дукха хӀинца. Вот это осложнение началось, видишь, взбух этот волдырь, волдырь аьлчи. Фурункул хуьлий. И потом потихонечку будет вытекать, выходить. Да, да, о дуьне мел йолу разведка вай Кавказе йоху. Иштта кегош доккху. Кавказ без нас нужен. Все силы они направили вот на этот маленький пятачок на наш. Вай дукха ара ца вуьйр дерг, ца до. Но видишь, дело в том, что они же за самые слабые места они берут. Семью там находят, родственников. И хӀумаш ма леладо цара. Да, да, это всю жизнь так было. И педаль то, и маттик, то и ревуш бу. Хьалха бар, хӀинца бу. Везде слабые места ищутся, да, слабый меттиг мича, семья. Дала гӀо дойла вайн, везан Дела. Руслан, цхьа фрукташ юй, какие сейчас фрукты у вас по сезону? Арбуз и дыни, да. Кхузахь массанхьа йоху. А, да, да. Жарко будет тут с фруктами, привозной яр дукха. Мичара йохьу уьш, откуда привозят? Ставрополь, откуда поближе, оттуда возят. Складовой товар. Ставрополь. Ну, Ставрополь, да. Селишка ю. С Астрахани невыгодно, хотя говорят, астраханский ю. Дира кӀалдица хорбуза юуш Ӏаш вуй хьо, Руслан? Дера ву. Хрустящей корочкой хлеба. Есть такое, да. Чо долчохь ма ю, а харбуз паста юй? Ю. По-любому хавамил. Цо жоп лур дуй ма хаьа вайна. Цуьнан любой хӀуманна ответ дан ма ду. Деш стаг ву веппи уже, дукха хӀума хууш ву. И чу вогӀуш арабский цхьа хӀумаш дуьйцуш ву. Суна ца хаьа эццал хӀума. Айса. Там 11:27 по западноевропейскому времени. Сан кху чу чу вала гӀиснаг мел ву хьадийцал. Имца, суна, Ибрахим, и тӀом дӀаболуш, переговораш, цхьа хӀумаш ма дара, хӀума бай, цхьа дӀабаьллий? ТӀом гӀестачу дӀабер ма бац, вообще даже дага а ма даийтара. Цундела царна дика ма ду, если перестанет существовать их вот эта империя. Царна шайна просто цунах ца кхета уьш. Наоборот, шаьш шо, хӀуй, куропаткаш санна, дронаш кӀел ван йохкуш, оцу чуьра сийна цӀе юкъа видео хьала иза юкъа интернет. И дебилаш ю, просто ца кхета уьш шайн имперский образование, цо переформатировать а дина царах нах бича, наоборот, иштта лийр яц цхьа дебилаш, куропаткаш. А так, цара мы хӀун динарг бохуш, тӀехь тилнаш кхеташ, мы Россия. Да, тӀаккха иштта лийр, лийр, шаьш нах а бу. Лийр яцара те и куропаткаш бохуш? Куропаткаш я, Ибрахим, хьан юьйцург? Иза ю, и куропаткаш яларах цара, вай шайца куропатить ма бой за одни. Соьха куропатка гӀерташ ма буй уьш тӀаккха. Масть ма яц, и церан масть хила. Вай нохчийн бераш боху куропаткаш. Сеххи дӀаяла, ох, я не понял чё-то. А интернет нисса. Кто куропатки? Кто куропатки? Вай нохчий бу куропаткаш. Русские куропатки и всех, кого они с собой тоже затащили. Да так нельзя, Ибрахим. Русские уж. Понял, а? И дукха иштта ехать деш, юкъа шайол бомжи, я русский, я до конца бохуш дац. Цул тӀаьхьа цӀийсчий цхьана шаьш чу кхиссичий. Цундела цо а ца дойуш нормально, цхьа адамаш санна, шайн баха хаа хьовсича дац. Атта дацара царна, церан юха мел проблемаш еш болчарна, массарна атта дара. Ибрахим, хезий хьуна? Хеза. Эшар локхуьйтуш ю хьуна. Хьуна яьккхина ма яцара хӀара, алла. О друзьях любимых, сердцу дорогих. Здесь у нас придётся, если уйдёшь. Значит, здесь у нас придётся, если уйдёшь. Значит, если ты грустишь и страстно ты влюблён, ты скажи ему, пусть это знает он. Только будешь ты не одно. Даже слышишь ты, я помогу. Только будешь Нохчий Ӏешаш харам хила ца хила, ца Ӏаш, нохчий халхавар хьарам ду бусулчу стагана хьо. Нохчий Ӏешаш ма де. Хьа бусулба Ӏешаш, хӀуй назамаш ду шу, хӀуй, и цаьрга ладегӀавеш ма ву, бусулба вала, наг санна, вац а, вац ала, тхо а хьийзур дац, а хьой ца хьийзур вац а. Цхьа гибрид ву хьо, бусулба вац. Ты какой-то гибрид, непонятно что. Масло. Наши масло. Хьарам ю, если что. Да, и до хаз, суна хез дац, ман далай. Акха, тугӀи нохчий эшарш, нохчий гӀиллакхаш дуьйцу вайн, нохчий Ӏедалш дуьйцу вайн, хӀокху бусулбачу наха. Амал гӀаддайна аша хьайна. Определитесь. Собар де, аша хьарам хилча, уггар хьалха муфтис эр дацара аша хьарам йо. Деш стаг вац. Бусулба стаг. ХӀун башха гӀету? А муфти о, шу цхьатера бусулба нах ду шу. Нохчий эшар тӀера, нохчий эшар хьийзош ву. Нашид тӀедилла. Нашид шен, со лаза, со Муфтис мо паччахье самукъа долуш ду, хӀума хьарам ду, а хӀун ду иза дийца? Ба, Аллаха, иза паччахь кхоьруш ма вай, вай муфти. Мила вара иза, кхуза Австрия дӀавахана молла вац? Цо наоборот, бежнаш шура дика волу ма бара. Бай Ӏайса, шура дика волу ма бара, бежнаш. Под музыку. Гай Ӏайла валлахӀи. Ладно, ца олу ас Ӏайла валлахӀи, и ву. Ай, паччахь ву аьлла дерг хьуна а мегаш ду-кх, жиро сан. Цигахь Ӏаш, Ӏа цӀа вола аьлла. Жиро аьлча, нийса а ца хуьлура, и делахь цо элира. Делахь вай жима къам ду, барт болуш хилча дика дара-кх вай. Вовшах Ӏиттарш ца еш. Тхо жима къам. Дела мо, вай бертахь ду. Окей, сам делахь. Дис бо а тхо жима къам аша Ӏаддита дуй шу бусалбачу наха. Тхо барт болуш, Ӏий долуш дара, аша ца дуьту тхо. ДӀадовлийша. Тоже иштта ма ала, дӀадовлийша, тхо мича ду? Ай, хьо бусалба вац хьо? Нохчий ма ву. Не, ас олуш дерг, исходя из фактов, действительности, ма это. Ас хӀунда боху, со и кхетам тӀехь сайн, кхетам тӀехь цхьа а велла ву. Бусалба, нохчалла цхьаьна догӀуш дац, Ӏийса хьо цӀисна ца кхета, и ду хьан галдаьлла. Хьуна бусалба хила лаьа, хьуна нохчи хила лаьа. Ца нисло и иштта, хьо дукха вац. Вовшах кхета гӀерташ дац вай. Нохчашна уьш дац цхьана дӀакхета хьо дукха, нохчи бис безаш бу хьо дуьнен тӀехь. Англичанаш муха бисина шаьш иштта нохчи къам дис дезаш ду, кхинаг къаьмнаш санна. А бусалба шайн пачхьалкх кхоьллина, шайн цхьана латта тӀехь шайн пачхьалкх хӀоттийна, и шайн бусалба дин юкъахь Ӏа безаш бу. Нохчи чу а баьхкина, нохчашна бусалба нах бен ца гӀерташ. И ду и ягги конфликт. Нохчаша хӀума а ца боху цхьаьнгге, нохчаша хӀун боху? Тхо Ӏаддита боху. Иза гӀазкхича боху оха, 100 шаршкахь тхан дайша, иза гӀазкхашна а дуьхьал бевлла, тхо дитуьйша Ӏад тхайн мала даха бохуш. ХӀинца коч баьхкинчу бусалба нах бу. АхӀа, шу нохчийн гӀиллакхаш латта дац, хьарам ду, шу Ӏедал нийса дац, шу мораль нийса яц, шу дайша боьха нах хилира бохуш. ХӀинца бусалба нах бу коча баьхкина. Илла, билла, нохчи хила йиш йолуш дац, хьо дуьнен тӀехь нохчи къам доккхум и дацахь. Ле гӀазкхи хила дезаш ду тхо, ле Ӏарбой хила дезаш ду, ле кхин цхьа хӀума хила дезаш ду, но нохчи хила йиш йолуш дац, цо цхьанна а агӀо. Ойла йина Ӏе цу хӀуман, Ӏийса, хӀунда ду иштта аьлла? Цхьа нохчийн гӀиллакхаш, Ӏедал а цхьа дӀахӀуттий, багара долуш, мостагӀа хуьлу шуна доккха дац. Стаг ца веза шуна просто. Аьппи, мича вахь хьо? Ам дуй а хьалаьтташ, дӀахаьттича цуьнга, шайн гӀиллакх, шайн культура, шайн эшарш, уьш езъеш, уьш хазде, юьйцуш бен, цхьа дозалла деш, лелаш бу а къаьмнаш. А нохчийн и ала йиш йолуш дац вай. Халхавала а йиш яц вай. Эшар лакха а йиш яц нохчийн. Нохчийн Ӏедалш леладан а йиш яц. Нохчичун шен шича гича мара эккха а йиш яц нохчичун шен шичан. Муха ду? Уьш хӀунда бу тӀе? Дера дац вайн йиш. Йиш йолуш вай дӀа дехаш ма ду вай. Ду? Хьо шичан мара эккха, хьо бусалба дин дуьхьал ву. Со эшар ладугӀуш ву, со цхьа бусалба дин дуьхьал вац. ТӀаккха бусалба ву ма алахь суна, ма боттахь суна пуьчаш, суна ма боттахь, хьайна ма боттахь пуьчаш тӀаккха. Хьо ма вац тӀаккха бусалба. Эшар ладугӀуш. Хьарам ду эшар ладугӀу, хьо дукха вахарг. И с мелочей дӀа ма доладой, хӀума ду, кегамезам тӀе дӀадолалуш ду и. Хьан бусалба дин ду, ахь кегамезам ца леладой, ахь бусалба дин лелош вац со. Хьан ламаз дар ма ца тоьий? Цхьа ламаз дича тӀе кӀелара волу метта хьоьга, кхан Ӏуьйра кхинаг хӀоттар ма ду. Эшар лекхар а, халхавелар а аьлла. Цхьа ламаз хаьттина чекхдер ду метта хьуна, судный день. А деш до ламаз эрна деш ду. Аш вуй а? А деш до цхьа ламаз къобал хуьлуш дац хьуна. Хьуна хуьттарна, хьуна халахетарца боху ас, долчу дерг ду хьуна, ты просто себя обманываешь. А я тебе говорю, не обманывай себя. Определись, ты чеченец или мусульманин, в конце концов, гӀазкхашна а дайна. А буьйсанаш ду исламский радикалисташ бу. Иштта боцург шайн дин лелош нах Ӏаш ма бу шайн. Халха а бовлу, шайн эшар ла а дугӀу, шайн паргӀат дуьне обязательно ду. Афганистанехь санна телевизораш йохуш дӀахӀитти вай? Афганистанахь я гена цӀена бусулба дин, и бусулба дин иштта радикальный хилар ма дай и галдаьлларг. Хаа ма хаьа, и бусулба дин радикальный дуй хаьа хьуна. Подсознательно ты знаешь, что это ислам радикальный, да, он эхьи бу радикальный дуй. Эшарш ладогӀа ца мегаш йолчун, тӀаккха машенахь ваха ца мега суна, эмкал тӀехь ваха веш ца, по идее. Ас гӀо ма ца боху, вай тӀаккха дин ду иштта, ца гӀо бе. Я машенахь лелаш верг цхьа бусулба ца хуьлу, бай? Ца хуьлу. Ну, кстати, машен тӀехь лела йиш йолуш валахь. Иштта ду. Иза новкъа хьайн машен тӀехь хьажалахь. Бусулба дин чохь муха хила, хьо новкъа вогӀуш ю юьртахь машен тӀехь. Некъаста йоьдуш хьан шича ю. И чо хаийна дӀайига йиш йолуш ву хаьа аьлла хетий хьуна хьайн бусулба дин чохь? ТӀехваьлла дӀаваха веза, хӀунда аьлча хьарам тебе сажать двоюродную сестру в свою машину, хьарам. Почему, знаешь, хьарам? Потому что если она сядет, третьим туда сядет шайтан, который тебе будет в ушко шептать: «Поимей её», олуш, бехк ма билла суна кху чохь. Иштта хаза гӀиллакхаш дуьйцу хьуна хьан бусулба дин муха хета, иштта хаза гӀиллакхаш кхийдо шуьга, да. Цундела даим боьха дина Ӏийса дукха вахарг. Хилар йиш яц и Делигара иштта и гӀиллакхаш кхийдар. Эхь дац и шича чу ха йиш яц, цундела шо кхола хууш дерг шайтӀа ду, и шайтӀа хьо хьийзор ю. Кхолах чу хиъ долу шайтӀа ма даг тосуш дерг хӀун ду, и долу тӀехь объяснить делаш. Короче, бусулба дин лелош делахь, радикально леладе баккха. Иначе бусулба Аса боху, хьан бусулба дин боху, радикально хила боху, хьан бусулба дин. Аса ца боху, суна тӀе ма кхийсинехаш. Милый скайповский олуш полностью уходить в ислам, полностью. Вай нохчий дешна ца дуьйцу хьуна. Ӏийса, и кхолах чу хиъ долу шайтӀано даг тосуш дерг хӀун ду? И долу тӀехь объяснить делаш, иза талуш, и ма кхетар дарийтар. Кхолах шайтӀа чу тосуш, хьуна даг тосуш дерг, и хьан шича яц, и дуьххьара ти ю, и ду хьуна даг тосуш, и бусулба дино хьадийцарехь, иштта хьуна даг туьйсуш долу хӀума. Да, иштта дуьйцуш хезна суна цара. Бусулба динехь, цундела ца магадо боху. Цундела магош дац, цундела. Ойланаш эцу тӀе муха ялор ю? Алдашна шен шича, алдашна яло мегаш ду бусулба динехь. Ӏийса хьан девешин кӀант, шен девешин йоӀ ялийча, хьо цуьнга муха хьожур вара? Хьо цуьнга хьожур варий, хьо эцу агӀо гӀур варий? Хьуна луур ма дацара хьуна и везар. Ткъа дино хьуна и мегаш ду боху. Хьайна ца лахь, ца лелийча волу хьо бохуш дерг и дош яц. Хьуна и билгалбеш бу и некъ, хьайн лиъча магар. И инцест нах санна магош елахь, тӀаккха къахьо ца йоккхуш ахьа кхечо. Цуьнан ойла ца йо. Деле иштта тӀаккха гӀалате хӀумаш хила йиш юй. Цуьнан ойла йолуш гӀалаташ Делигара хила йиш яц. Дуккха хьалатвеш, хьал куьг тӀебан Ӏаш ву и Ӏийсан просто шен атта вахала, Ӏийсана велча, бусулба велс бан еза тӀаккха, дуьнен тӀехь нохчи санна ваха лаьа цунна. ХӀун лаьа и нохчи гӀиллакхаш, Ӏедалш хаза долу дела, деза цунна уьш. Амма цхьа чу йиллина цхьа вирус ю цунна жима волчу дуьйна дӀа, бусулба дин, бусулба дин, вот иза тӀе ца волуш. Ца лаьа цунна ойла, ойлина нийса новкъа тӀе вала. Надеется прокатит и там, и здесь, хӀокху вай мила вара Закаев санна, шина гӀан тӀе а хиъна Ӏа лууш ву. Тайзан, нагахь санна ахь дуьйцург, ветеранас дуьйцург, Альбуракас дуьйцург, кхин уьш дуккха а бу. Оццул коьрто хьалаццал, оццул объяснять деш дӀа олуш ду. Делахь цара и муха дуьйцуш ду те? Цара бохучун маьӀна дуй те аьлла, сан цара санна ойла а йина, и сайн муха хета хьажий со аьлла, хьажа мегий примерно. Мегар, со ма вац цхьана дийнахь иштта кхетам чу веана, иштта цхьана дийнахь иштта вахе, вана хӀара-м лартӀахь ма дац, хӀара иштта а ду тӀаса. Иза Далла бел корта ма бай вайн, иза коьртаца логика елла вай. Цхьа тӀаьхьа ца кхуьуш, хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш, шен-шен меттахь хӀотта, ойланаш аьлла бах аса. Иштта ойланаш еш. ХӀара нийса ма дац хӀара. И бусулба сайн дин мел чӀогӀа деза аьлла бах аса, жимма коьртачохь майралла хила еза хӀора стеган, и тӀелаца, нийса стаг нийса дац, харц стаг харц ду аьлла, тӀелаца майралла хила еза. Дукхачу некъе майралла яц, бан яц. ХӀунда бан яц? ДӀаваьлла юкъа хьуна гуш верг, со бусулба ву, со бусулба ву бохуш лелаш ву. ТӀаккха Ӏийса дӀахӀутту, иза тобанна юххе дӀахӀутту, ша а ву бусулба олий. И уггар хазна куда парадокс в этом среде. И каждый, и олуш верг вуй, и цу коьртачохь иштта Ӏийса санна, и сомненеш йолуш ву. Каждый. Ну, и вслух ала ца баьхьа, цундела и массовый эффект дӀавоьду, и стадо берг бусулбаш бу, и каждый думать лаьлла. ТӀаккха иза юкъахь цхьа Пхьармат боху санна цхьа накъост ваьлча, и ерг и толпа цунна тӀе летта, о, иштта ма дац, хьо боьха стаг ву олий, хӀунда аьлча, опять же, их толкает страх. Перед чем? Страх перед правдой. А правду принять нужно смелость иметь. Доьналла деза. И ду и галдаьлларг, Ӏийсан доьналла ца кхочу, Ӏийса къинтӀера вала, иштта прямой хьоьга ала, доьналла ца кхочу верг харц стаг харц ду ала, нийса стаг нийса ду ала. Кийрахь нохчий дог долуш волу къонах вуй, нохчий яхь йолуш волу къонах. Цкъа а хьожур вац, ни в мыслях даже шен йишина дуй, шен шичан, кийча хӀуманна санна. Цкъа а хьожур вац цунах кийрахь дерг нохчий дог далахь нагахь санна. И даций, тӀаккха хӀума шайтӀа хӀума даийтар ма ду массо хӀума дог. ШайтӀа бехк бац, хьан бехк бу и шайтӀа хьайн кийрахь даийтар. Ма даийта и шайтӀа хьайн кийра. Ма ло цунна и бакъонаш дӀа. ШайтӀан тӀе бехк била атта ма дай, шайтӀа олий. Ала. Сайн мнение аларца. Хьажалахь, суна хӀун ала хетий, и инцестигара хуьлуш болу доьзал, цуьнгахь и нагахь санна, внешний вид нагахь санна, сеттан яцахь, сакхт яцахь, внутри шен цӀерах цхьа жимма боьхо хуьлу цунна. Цо шен дукха долу хӀумаш магадо ала хета суна, цхьадолу хӀумаш. Дукхадерш ца магадахь, цхьадерш магадо цо. Цо уже цӀий бехдеш ду. Хьо дуьнен тӀехь хьуна, суна, кхин волчунна вайн дуккха къаьмнаш гина тайп-тайпана. Автобус чуьра вахуш, поезд чуьра вахуш. Эццахь юккъахь сила, эцу халкъ юкъахь хьайн нохчийн сибат къастадало-кх хьуна. И хӀун ду? Нохчийн цӀий цӀена леладар бахьана ду. Уггар мел гайна даьккхичий, вай махкахь захлонаш хила меттигаш ю, ткъа шина мехкашал уже цхьа жимма дехьа даьллачул тӀаьхьа захлонаш хила меттигаш ю. Иза тар ца деш, хала цхьа тардинарш, цхьа ца хууш, цхьа нисдала меттигаш ю Нохчийчохь. Яц аьлча бакъ дац. Ду и. Но хӀокхарна ши чам мегаш, кхидерг мегаш, хӀокхара цӀий бехдо. И бехдинчул тӀаьхьа тӀаккха магадо цо шайна и дукха дерг. И ду и ша дерриге а. Ас хӀинца, ас долуш дерг бохуш, и мел генара къаста ма ло вайна вай нохчийн сибат. Хьо дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа хаза сибат долуш верг нохчи ма бу, зудабер далахь а, божа далахь а. ХӀунда аьлча цара цӀий цӀийрах ца туху цара. Ши чу ца боьду нохчий, вовшахлахь. Ну, возможно, вайна хӀун ду цхьа, ша цхьа единицашкахь, цхьа къайладер ду хиъча, хила меттигаш хила тарло шайн цхьа сакхталлин цӀийниг. Но ойланаш, но дуккха вай ойла делча, вай и тӀедуьтуш хӀумаш ма дац. ЦӀий бехдечо бен и бехо тӀеюьтур яц. Самое интересное, хӀун дуй, и бакъ волу Дела ву бохуш волу Дела вуй, цо и магадар ду-кх самое интересное. И леладар-м ша дара, и адамо хӀун а леладо. Амма бакъ волу, цӀена волу Дела вуй, цо и магадо бохуш, и Делан тӀе и харцо кхолларна, цунах цецваьлла ца волу со. Юьртахь хийла дага йо хӀинца хенаш, юьртахь волчу, юьртара зуда яьлча, цхьа юьхьда хӀума ца аьлла нохчо, шайн чохь уьш буьйлар, са чохь хуьлар, яжан и цу юьртара зуда яьлла бо. Цхьа инзаре хийтар, кхийтира шу, муха ду вай нохчийн гӀиллакх. И юьртара зуда яьлла ма гуш дацара, цхьа не приветствовалось. Муха хийтира шу? Хийла со жима волуш дагадогӀу суна, Юьртахь йолу йоӀана тӀе ма хьовзалахь боху сан тхан ненанас. Хьехарш деш. Хаза дац цунна. Нах вуьйцур ву хьуна, ма хьовзалахь вала волуш кӀант юьртахь йолчу йоӀана тӀе. Иштта хьалакхиъна со-м, суна-м ца хьакха дуьйцуш дерг, хӀокху шен инзаре ваьлла со хӀинца. Оцо гойтуьйтуш дерг хӀун ду вайн, хьуна тӀаккха и хьайн жимма тайпанах болчарна эцу агӀор хьаьжжира, хьуна и къаьхьо хетийтархьама. Юьртара наггахь хьоьга къаьхьадеш ду, а цул тӀаьхьа йолуш йолу ступеньки тӀехь дерг хьуна къаьхьа хетийта. Эцу вайн дайша, наноша вайн кечам бина-кх вайн тӀехь. Цара белхаш бина-кх, шайга далург дина-кх цара. Бина эзаршка, башаршка. Эзаршка, шаршка дешо дай, вай гӀиллакхаш иштта вай дайша лаъ юкъадаьхна ма дац и, юьртара хӀунда ца аьлла, и вай тоба там еш, кхечу юьрташа, гергарлонаш дуй, кхена гергарлонаш лоцуш, иштта вай нохчий там луш, там белла къам ма дай. Цхьана юрт чу вахийта ца Ӏаш аьлла бац. Иза юкъахь дукха маьӀнаш ду шайца. И корта болу де лелийна шайн корта хьекъал хилла вай дайхоша, дайша аьлла бац. И Аллах ца аьлча хууш хилла вай дайшан и инцест дика дац и, исти даьлча. Ойзан, а воккха а вара ханнан мела бехк ма билла. Тола воккха волчух терна догӀун в любом случае. Вообще къанвел, дӀа ма воккхаш со доккха, и дац. Хьекъална къанвел ву со, хьекъална къанвел ву со, ала. Къанвел ву. И дац со хатта гӀертарг. Хьажан, со оцу цхьана накъост ву, муха эр ду, къарва гӀерташ вара и, иштта цхьа хуьлий, хьошалла вахча, масала, жима волчу дуьйна гергарло леладеш хуьлу-кх иштта. ЦӀийца гергара бацахь, нах хуьлу-кх вай гергарло леладеш, гергара нах лору-кх вай, хьеший олура царах, хӀинца, масалан, сан дас цхьана шен нийсархочунца гергарло леладеш хилча, цунна доьзал, цунна доьзал, тхан ден доьзал вовшийн цхьа гергарло а леладеш, иштта цхьа хӀума ду-кх вайна юкъахь лелаш, хьалха-м дара и хӀинца, шайн долчунна хӀинца а хир ду и. ХӀинца, масала, со вахана, цига сан деца вахана со, тӀаккха оцу чохь оцу сан ден накъостий доьзалхочух йоӀ ю, и йоӀ мара кхета-кх, со мара кхета-кх цу йоӀана. Я, масала, сан накъостий йиша хуьлу и, иза а суна мара эккха-кх шен вешина санна, мара кхета-кх и. И мара кхетар чӀогӀа боьха хӀума ду бохуш, и шайна юкъахь хила дац бохуш, соьца къийсалуш цхьа кӀант ву. ТӀаккха цо боху, шен накъост шен йишана мара кхетча, ша цунна къаьхьа де дийр дара. Вот тӀаккха хӀун тешам бу шуна юкъахь, боху ас. Оццул Ӏовдал хӀунда ву хьо, я говорю, вай, и йоӀ хьуна и мара кхетча, хьо оцу нехан чу вахча, цу чохь хьуна хӀоттош долу гӀиллакх, ахь дӀагойтуш долу гӀиллакх, тешам бу ахь дӀакховдуш берг. ТӀаккха хӀун тешам бу хьан накъостах аьлла хаттар динера ас. ХӀан-хӀа, и иштта дац. ХӀунда аьлча шайна юкъахь цкъа а хилла хӀума а дац, иштта оха лелийна хӀума а дац бохуш, и къар ца ло и накъост. Цхьаъ-шиъ ву уьш иштта. Иштта хилла дуй вай хьалха, я бакъала а со хьайраваьлла ву теша? Суна хӀинца массарна тӀера жоп дала со ваьхьар вац, тхан чохь дерг дуьйцу, тхан чохь хилла хӀумаш дац уьш. Ас хӀинца тхан чохь долу гӀиллакх нахаца а леладо, хьуна бакъдерг дезахь. Суна хӀокху пачхьалкхехь со хьавеанчу дуьйна вевзина цхьа семья ю, лагершкахь царна и марзо, и цхьа шо даьккхина оха. Церан чохь хӀинца сан хеннара кӀант ву, сол жима кӀант ву, тӀаккха цхьа йиша ю церан. Церан любой хенахь церан чу ваха, ара вала, цхьа гергарло, чуьра юххе гергарло ду тхан лелош, баса. Цкъа а дуй, церан да-нанас. Я церан чу вахча. И ва цхьа хийра гӀиллакхаш хилла дац, никогда дагадеана дац цунна, и церан чу вахча. И вешин мара оьккху цо, жимачун мара оьккху, да-нана мара оьккху, и церан йишин мара оьккху цо. Никогда сан коьрта чу деана хӀумаш дац уьш, кхетий, хьо васа хьан и чохь долунарг, хьуна хьан да-нана чу диллина хилча, хьо и дуьйса. Ца диллича, ца хуьлу иза цигахь. ТӀаккха бусалба дино галвоккхур ву, цхьа кхузахь левый идеологиш галвоккху и стаг. Если вот его стержня нету внутри, и ду и галдаьлларг. Со, может быть, я вырос где-то, нохчо а хьалкхиъна ву со, суна цхьаъ со муха кхиъна, хӀинца сеццо со иштта. Со сравнивать ма во ас вана хӀинца. Цхьаьна хьалкхиъна ду вай, вай дег хӀокху чохь долу нах, цхьаьна чохь, цхьаьна юьрташкахь лелла ма ду, цхьаьна нохчо а гӀиллакхаш хьалкхиъна ду вай. Амма и кхетам цхьа разный бу вай тхан массеран. Суна хезна хӀумаш дац, тхан чохь хилла хӀумаш дац уьш никогда. Альбурак вара и хаттар дигон. Бен дац, тезис ма бахара, массарех жоп далур дац, ну, 99% и вайн юкъахь лелла хӀумаш дац иза. И шайн юкъахь лелла даций, цӀахь лелла даций бохуш, и тахана и дуьйцуш дукхахберш, и хабар дуьйцуш бу, и шайн дерг тӀедаккха гӀерташ, шайн юкъахь лелла даций, цӀа магийна даций бохуш, уьш дукхахберш хабар балтар деш бу на самом деле. Кегий нах иштта вай дийцархой уьш белахь дукхахчу хьолехь. Кхин цхьа а ма алий шуьца, ден маьхча буй сайн тхан чохь дерг ду шуна. Иза маьхчига халахетар ца дан, эгга цхьа юххара цхьа генарш цунна и ца хийта, маьхча ца олу шуна ас, цунна юьхьдала волуш, воцуш, иштта сайн шича ву олу ас, нахаги олу, кхечи олу, кхетий шуна. ХӀинца сан ненан маьхча, хӀинца ненан шича хилча, маьхча хуьлу и. И маьхча а сан ненан йиша олу, иштта гергарло леладо ас иза маьхча, кхетий шу. И хӀунда лелош ду, маьхча вац, цхьа гена ма волий, цунна халахетарна кхоьруш, цунна маьхча ца олуш, шича олу оха чохь. Ненан йиша хуьлури. Цунах ненан шича хуьлури, цунах ненан йиша олу. Ден шича хуьлури, цунах ден ваша олу. Марзо ю юкъа дӀа ца яккха. Бара ас гӀиллакхаш. Иштта ду тхан чохь дерг, ма кхерам. Не имеет значения, ненан агӀор со стороны хуьлура маьхча. Ден маьхча, вообще буьйцу бац, уьш чур санна нах бу тхуна. Ненан агӀор маьхча бу тхан, шича бу бохуш, лоруш, лелош. Хаттар динарг со ваца бухча вара. Кхетар ца бен дац, бухча, чу общем иштта элира ас. Тахана, иза бусалба дина. И шича гена йоккхуш ю вайн тахана. И кхана Ӏуьйранна, йиша а гена яккхахь цецвер вац, шун бакъдерг дийца. До такой степени, со тийшам бай дан, сан и религия. Доккха ма дац. Я дац, шичан юкъа гергарло хадош ду, ица нах вай. А вай нохчалла иштта тӀехь лаьтташ ю шуна. Кхетий шу, вай нохчалла дукха дерг а, цхьа къонахалла, нохчалла олу вай, вай нохчалла лаьтташ дерг, вай гергарло дуй вай вовшах дилаш, и цунна тӀехь лаьтташ ду шуна вай нохчалла. И вайн юкъара гергарло дӀадолий, и важа къонахалла, и хӀумаш дӀадоьдуш автоматом. И ду шуна, они знают, что убирать в первую очередь надо. Вот вай родственный связь дӀайоккхий цара, мы распадёмся как народ. И идеология дуьххьара юкъаяьлла ма яц вайн, уггар хазнарг и ду шуна. Идеология у нас, Советский Союза, как они действовали. Массара советикус бахийча, и нах и муха ду цара, они убирали традиции, обычаи людей. То есть создавали массу. Из этой массы лепить можно всё, что угодно. То же самое действует исламская идеология. В первую очередь они бьют по твоей культуре, по твоей идентичности, национальное самосознание, и бух дӀабоккху цара иза нахана юкъара. И дӀабаьхначул тӀаьхьа уже они лепят из них кого угодно. И террориста можно слепить, и араба из него можно слепить. Кого угодно можно слепить. И пушечное мясо в Украину можно слепить. Кхетий шу? Это старо как мир. И новая идеология, яшун, старая идеология. Только называется ислам. В Советском Союзе назывался это Советский Союз. Одна система, одинаково работает, одни одинаковые цели. По-разному называется. Вирус есть вирус, как бы вот его ни называл. Там, вот, он, в нашем народе сидит вирус, самый страшный вирус. Советская идеология, это не так страшно было. Он одну придумать, не религию одну придумать, но они это не обожествляли. А хӀара идеология самая опасная, он от Бога ю боху, чудечу идеологию. Кхетий шу? Это не мы вам говорим, Аллах вам говорит, боху. А самое главное оружие в этой идеологии — это страх перед смертью, наказанием ада. Вот и страх ю, дӀайоккху Ӏийса ши кийра чу. Нохчий хила, къонах хила дӀахӀуттий, тӀаккха этот страх его не будет руководить, контролировать его. Ӏийса контролируется страхом. ДӀаяккха и кхерам хьан кийра чу. ТӀаккха тӀаьхьакхуьур ву хьан массо а хӀуманна, всё станет на своё место. Суна уьш бац, суна къинтӀера долуш алар, и ялсаман вац, и жеро, и ялсаманахь шун бакъдерг деза. И жеро хьо дуьнен тӀехь бу, бирийний хачо болу, дӀаваьлла ваьлла чохь. Цига дӀакхаьчча, цигахь цара дог эдо дезаш далахь. Суна и ялсаман и уьш яц, иза бусулба нехан. Шафранов вайна иштта ца беза, хьовза, хьовза бу хӀума. Ца беза. Sorry. Доккха дац Шафрановый. Навал, хьо женоненавистник ву аьлла мегар ду хьуна иза. Кхинаг ма ала, и аьлча, кхинаг цо и аьлча. Цкъа гӀийла олийна ас ялсаманехь, цхьа чӀогӀа цхьа земной цхьа потребность ас ялсамани, велча цхьа ялсамани цхьа муха эр дай цхьа вай. Коьрто лаца а ца лоцу цхьа хӀума хила ца деза цигахь цхьа. То, что мы не можем себе представить. А тут нам что предлагают? То, что у нас в жизни не хватает. Те потребности, которые у нас в жизни есть, это телесные потребности. Оксана вай цига дӀакхаьчча, иза а вайн оьшуш хила тӀаккха. Яа ма яа езар ду вай. Олуш, вай яккха а езар ду вай. Опять будем жить как бы на земле, получается. И хӀун жизнь, тӀаккха и хӀун са ду хьан кечура арадохуш, юха телесные потребности дӀадоьдуш ду, и са юха тӀаккха. ДегӀ дуьтуш ду со своим потребностям дуьнен тӀехь. Са дӀадоьдуш ма дай хьо велчо тӀаккха. Ну, и санца, юха опять же, и потребность дӀавоьдуш, хьоьца хӀара хьадийца. Кхетий шу, цхьа логика цхьаьна догӀуш хӀума дац и. И са бохург цхьа доккха хӀума хила дезаш дац, дегӀала аьлла бах аса. Зачем душе нужны вот эти потребности, олий, хаттар хуьлу сан коьртачохь. Зачем? Ойла еш и цу хӀуманна. ТӀаккха и яц и рай исламский противоречить деш. Чисто потребность хир ю, Тесла, для продолжения вида йолу хьан до инстинкт шаьц, уьш хьаьций дӀахьуш ю ахь, а вот вид не продолжаешь. Дуй, короче, бераш ца до цигахь. И дукха интересно, дуй? Ду и интересно, цхьа нелогический хӀумаш ду, суна-м ца, и кхин муха кхайкхо ду и хӀумаш. Кхетар дац, маршалла ду шуьга. Дела маршалла. Вечный стояк форматна де доккху бали. То есть, мирской жизни, дуьйцуш, церан массо а меттехь иза ду, велчи и эццахь бен проблема яц, ниже пояса бен яц, и тамашийна хӀума ду бакъ, да. И шайга удовольствие кхея яц. Иза оьгӀаз даьлча чекхдаккха вай хабар. И вечный стояк хӀокху дуьнен тӀехь да, уьш ма ю метте реклама ца йой, метте таблетка шорта ма ду, и сом дан делча дӀа ийца йолуш. Иза тӀаьхьа, и цӀа лаца дӀанисделла ара адам хӀокху дуьнен тӀехь долу. ВаллахӀи, доккха хӀума ду. Вала везаш ма вацара и хӀумаш лело, дац? То есть, по идее, да, вала ца велча лелалуш ма дай, и хӀумаш 72, Ӏайла, 140 гури. Кхин проблема яц. Ну, вай кхетар дац, вай уже даг тӀе мухӀар тоьхна даьлла ду вай, вай кхетар дац со мной. Ӏийса вац чохь вац и? Ӏийса ара оьккху, со вист ма хила ара оьккхуш, тидам бина ас тӀаьхьа. Веди Ӏийса. Перед фактами, доводами не удержался, наверное, выскочил. И селхана предложение нера сан, то есть, да, ца груз, раз кхуьйраш, грузовой машина, и машина, жайвехкан, кхиету валлиша, грузовик бу. Эмкалш эца, яйн, хӀума де, ша караван. По идее, по ходу, эмкал чиш хир дон, дохке моженш, зайттен, кор перекрестке. Бизнес хир йон, лерас, машинаш ца. ХӀу дина те цо? Маршалла ду, СМ. Марш вогӀий. Тюнингован эмкалш аша, Да, безотходный юкъ, безотходный, да, цхьа. Ну, хьала пиво енча ца хилар, иштта енча, да, итте, да, и юкъ. Эмкалш тренировка, да, цхьа. И хӀу ю ара, петтекъ мегаш дац, петтекънаг боьттаг ву, эмкал чишмал мегаш ду-кх, дац, нормально ду-кх, тамашийна ма догӀу, чӀогӀа хийцадала ву-кх. Ву йо? Волуш ву, алхьамдулиллахӀ, марша вогӀийла. И ахь чу кхоьссина, можно ли обнажаться перед женой? И ответ хӀун ду цуьнан? Хьежа вац, аш тешо. Делла да. И ма тамашийна болх бу. Не понял. Уьш бо меттахь бу-кх нехан, да, тайзан ву и, тайзан. И цхьа накъост ву оцу чохь. И вопрос хӀоттийна, да, цхьа Ӏарбо. И ответ хаьий шуна цхьанне? Аса ссылка классно, аса лаьа хьожур ву. Всё, всё, баркалла, Дела реза хуьлда. Мичахь ду вопрос хаттина иза? Вай письменный чат чохь. Аса зуда шен зуда ю те, нехан зуда ю те, цо юьйцург хьажал. Деза хьажал ву-кх иза, хьажа со. Учёные расходятся, да, и это. ТӀаккха хаттарна жоп муха делла цо? Цига ладогӀа. Дого а ца вуьту, шу бакъдерг иза. Эса хьажа ван оцу жоп дика лун ду тайзан. Ца ладогӀа ду вай тӀаккха. Ай. Жена, но не меньше ещё как шениг яра, чужой жена яра, муьлхарг яра. Шениг, шен йонаш жена. Эса шен кхоъ ма е боху. Полна дӀахеца бах. Дагахь бахар кентин бац. Оцу просто, да? И цхьа хьадис ду бах, пусть, цхьа хьадис ду бах, пусть не обнажаются, как два осла, аьлла. И хьадис ду бах, и хьадис недостоверный, уй, недостоверный ду бах, и хьадис. Сан и хаттарш деш болу нах бац, яккхий проблемаш хьуна зерий. А, уьш вообще и ца извращенец, да, ца больной нах бу-кх уьш. А, вообще больнице бигбеш, бура. Но аса хена ча ладуш, ца калча, ца нял, ца там, короче, ца все больницы. Слушай, ца шизофреник. И вай 415, ца турбан чохь вац те, муха хеза. И вай дуьйцуш хилча дац, боьхам шу эр ду, оцу накъостий, оцу комментарийшка хьаьжча. Баракаллаху фикум, шейх бохуш дац. Юкъ. Это был тот ответ, по-моему. Пусть не обнажаются, как два осла, аьлла. И хьадис чӀогӀа недостоверный ду бах, слабый хьадис. Исходя из этого, полностью дӀахеца. Дала ларвеш. Уьш боьха нах бу. Аль-Бурак и тӀаккха, и Аль-Фурак кайфу хӀуй дарий, дукха дешна бохуш, и цхьа цӀе кочиг бу хетар. Суна цхьа святой таг ву аьлла хетар, суннат лелош ву и тата. 100% тӀе а тоьхна, байракх гирий хьуна, Ӏарби йоздеш долуш, схьа айвулкхиш. Палестинский яцара иза, неофициальный флаг. Оцу нахана, йо, тӀаккха, да, цхьа боьха нах олу, цхьа нахана хӀума ала дагадогӀу царна. Ассаламу Ӏалайкум, кху чу. Ва Ӏалайкум салам. СМ завод лаьттачий вай шине, выходной хир ду. Полностью, полностью. Вай кара. Вай кара, хьаерзина ю. Халялина металл. Любой хӀума яц, эчках, эчка тайпа йолу хӀума яц зорг. ХӀо дуьнен тӀехь любой хӀума, йиш йолуш ю-кх цигахь. Зорг маршо. Кейф. 415, ахи, маьждиг чохь вац хьо? Минбар тӀе. Эсам, любой эчка хӀума йиш йолуш завод ю бахара. Любой хӀума яц, Альбурак. ХӀо дуьне, хьуна дагеана хӀума яц, просто жимма хӀума хууш волу стаг вац, алюминий, любой эчка дац, хӀо дуьнен тӀехь долу, каждый эчка ду цигахь, любой нег. Хьайн луъу сплавлен дац, хьайн луъург йиш йолуш меттиг ю-кх. Эсам, и кольчуга яц иза, шиъ де ца йолу, шиъ санна прочный ца Ӏелур ю. Дера лур ю, цхьа проблема яц. Де, питане хаттарш ма де, Аллахьан мостагӀа. Ва цхьа хан ятам ма бу и лело езаш, цундела кхоччуш вусоночу лело дезаш. И цхьа переделка санна хӀумаш ца йолу цхьа. И цхьа переделка ца хилар, Альбурак. И хӀума вообще цхьа, тьфу, шет кхоьссина санна дац. Короче, вариант. И кольчуги кольчу хьовше сварка шийр ю-кх цара, каждый один к одному. Бола, и еза цхьа шиъ. Это очередной раз. Ой. 315. Минбар тӀехь связь вон ю, ты обрываешься, он ца хеза. Садуа пока временно. Эсам, и бусалба придумать йина ю завод. Аль-Хорезмо придумать йина ю. Къуръан тӀехь хьажа веза, Альбурак, ламал хӀу, Къуръано хӀу боху, ца хӀу, ма дуьйш? Къуръано аят хӀу боху хьажа веза. Каренаг ледар вайта боху Къуръано. Полностью тахец баба. Дер баккха со, да, полный совокупляться с женой открытым аурат, да, есть хьадис ба, не уподобляйтесь двум ослам ду аьлла ду ба, и хьадис слабый хьадис ду ба, мухӀечун, и къамел, да, просто и къамел дар, да, доккхо. Аль-Бурак, бусурба динехь муьлхха а хӀума хатта мегаш ма ду, дуй? Эхь ма дац. Ду де. Дац. Мегаш дац, вообще хеттарш дала мегаш дац, цунах лаьцна хьадис ду, аша дукха хеттарш дахь, шу тӀекхочур ду хаттарийн, Аллахо массо а хӀума кхоьллина, Аллах хьакхоьллина аьлла, иза тӀекхочур ду боху, цундела хеттарш ца деш, шайга дӀадуьйцучуьнга ладогӀа аьлла, хьадис ду достоверный Сахьихь Бухари чу. Хьажал, иштта цхьацца хӀума хаам хьаха. Астагфируллах, астагфируллах. Со хатта гӀерташ вара, иштта моллиг тӀе а вахана хаттар, эхь дуй те аша аьлла, там, насчёт одного хадиса, ну, ахьанца и ойла юхи сан. Цо и хьадис далор ду, кхунна хеттарш ма де, хьо иза хаттар тӀекхочур ву аьлла. Понял, понял, Аллах реза хила. И хеттарш дан мегаш хилча, хӀокху тӀе кхаьчча, хӀара ма дацара вокху. И юкъа куьг даккхар, цуьнан тафсир ца карадо суна, и ду суна коьрта чохь, даг чохь лаьтташ дерг. И порядок яц следственных действий цигахь юкъа еш хенахь. Мича юкъе вал доккхуш ду хьан куьйга? Къасам дац иза, ну, иштта цхьа хӀума нислахь. Цунна дийца а яхь хета. ТӀаккха ма дийца, кхана буьйсанна кхоъ даьллачул тӀаьхьа обсудить до иштта вопрос. Желательно халиф чохь волчу. ШайтӀанаш дӀа а дуьйшийтина, ма кхеттина шайтӀанийн. Сан 36 шо, иштта хан йолуш хенахь. Сан 36 шо хан йолуш хенахь цхьа зуькарш деш, цхьа мовлид чу оьшуш бу вай гергара нах, тӀаккха со а цига кхаьчча, Юха цара марбетта луш, цхьа чӀогӀа авторитет ву церан хьалхаваьккхина. Юха ара дӀавоьдуш верг шен дӀавоьдуш там прощаются, тхо а ду хьан ара а дойла, шайн мача куга а туьйдан юха. ТӀаккха иштта цуьнан вист хуьлуш бу, ас цхьа дагахь хӀума а доцуш, ас элира цуьнга цӀе а яьккхина, суна мел ойуш хуьлу. И Ӏуллахь, Ӏулилахь боху, хӀун ду боху ас цуьнан перевод, мичахь карор теша, иза важа. Цхьа вон хьахьаьжча иза соьга юха царна юкъахь, иза хьабала бац, иза хаа оьшучарна хууш ду, аьлла, цхьа резко переключился юха, тхо ара а долуш, дӀадоьлхуш хьуна, соьца хила боху со оцу гергарчу. О, дов дира суна, хьан гӀуллакх ду, хьан хӀун дан хоьттуш ду, хьо хӀун дан валла цунах, хьан бат дӀа ца сацало хьоьга бохуш. Цундела дийцина хилла-кх цара и Буракас хьахдина долу хадис дойуш хилла-кх царна, походу. Нах ца беза шуна, йо. Зорг селхана Макс санна иза, оцу чохь цхьа хӀоттийна видео луьйш ма вара, хӀумма ма ца хиллера. Икхнера чу, походу, галваьллера корта хьо. Ас къинтӀера ваьккхира. Аса, чӀогӀа гӀо ду. Аса вацара эцу вистхилла. Кхара хьадис муха ечун, передаётся со слов Абу Хурайры, да будет доволен Аллах, что пророк сказал: «С наступлением пятницы на всех дверях мечети располагаются ангелы, которые по порядку записывают людей, приходящих на молитву, одного за другим. А когда имам усаживается на минбаре, они сворачивают свои свитки и приходят слушать слова поминания Аллаха». Типа исламский камера наблюдения юкъе? Да, да, и security юкъ маьждиг чу. Ну, face control яц. Ничего себе технологии. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. ХӀара ду интересный хьадис. Сообщается, что Умар, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды пророк встал на минбар и рассказал о начале творения. Он продолжал рассказывать нам обо всём, пока не рассказал, как обитатели рая войдут в свои обитатели, а обитатели ада войдут в свои обитатели. Некоторые запомнили, что он сказал, а другие забыли». А цуьнан смысл тӀаьхьа ца кхиира сан. И боху аса цуьнан деша а деш, тӀехула дӀаваханера со, юха шозза-кхузза юха-юха деша аса иза. То есть вообще цхьа бессмыслица, другими словами, абсолютно цхьа никакой там морали, идеи. ХӀокхе пророк минбар тӀе а ваьлла, представить де, начало творения юьйцуш, цул важный хӀун тема хир ю, мичара хьаделла, массо а дуьйцуш ву иза. ХӀокху тӀаккха Ӏумарс боху цхьаболчара дагахь цо хӀун дийцина вукхарна дицделира боху. Цхьа гӀехь ладоьгӀуш санна хетий хьуна цаьрца? Типа, иштта важный хӀума шайга хьадийча, цхьа, ну, пустяк йолуш санна йицъелла царна, да, иза? Иза герзо дӀадеана аят дагадеа суна, я аьлча. Цхьа вообще пустяк йолуш санна дац. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда мы находились в обществе посланника Аллаха, он сказал: „Во сне я увидел, что нахожусь в раю, где встретил женщину, совершавшую омовение рядом с каким-то дворцом. Я спросил…“ Хьаьнга хаьттина хӀума дуьйцуш дац хӀокхо. „Я спросил, кому принадлежит этот дворец? Мне ответили: Умару ибн аль-Хаттабу. А потом я вспомнил о ревности Умара и поспешно удалился оттуда, услышав это. Умар заплакал и сказал: „Могу ли я ревновать, когда речь идёт о тебе, о посланник Аллаха?“» ХӀара хьадис халифана дӀатаса деза ма аьлла цо, хьуна дицлур ду номер ма. Степан, ма вара кхуза, Ӏуьйранна Албураки, случайно. Не в ту дверь зашёл я, там, элар. Мила дагам ца дос. На пару секунд зашёл, та ала ял. Эр велари. Бан тоьхна яц те цуьнан, Дала мукъ лахь. Чу вистхуьлуш вац сразу. Бан ца ас, дуккха а муьйза хаза. Хьуна мича оцу вези хаза, ну, цуьнан цхьа пчёла тухуш иштта. Ас эрз бакъо йогӀуьйтур ю цуьнан, сразу кху вала айване. Иза орг цхьаьна йишала хьалатва, дуккха а киг айбина Ӏаш. ХӀокху хьажал хӀара хьадис аьлла. Сообщается, что Аль-Бара ибн Азиб, да будет доволен им его отцом, сказал: «Однажды пророку подарили шёлковую одежду, и люди стали восхищаться её красотой и мягкостью». Вай ма кӀеда хаза гӀайгӀа де вахар ду, хӀара хьан духар ву, шайс дош. Тогда посланник Аллаха сказал: «Поистине, носовые платки Саъда ибн Муаза в раю лучше этого». И вообще цхьа, да, цхьа къуръаз адамо эр долуш хӀума ду хьуна иза. И вообще, к чему это он сказал? В смысле носовые платки? И вообще... Типа сом ша хьалакха, шума йоцун шу делча ду, ялсмала мерах йолкуш да, шу кхула хаза хир шу бохуш. Да, дика сравнение, чӀогӀа дика сравнение. Орг марш вогӀийла вистхиларчу вацара. Носовые платки лучше моей одежды, бохуш, иза-м чӀогӀа дика сравнение. А ялсманехь носовые платки ша вообще хӀун ду? Ду, река чуьра вино мийлина, дукха вино мийлина, меш яхь йолаелла, ша яхь еш ду. Или дегӀа тӀера хьацар дӀадаккха, цигахь, круг шех дезар долуш ма дац, Къахьийган. Къахьийган. Там, в течение 80 лет къахьийган, хьацар дӀадаккха. Я, ми, я, ми, иза хьацарций, атешашций араяьлла шу ду, тӀулгаш лоьхуш, тӀулгаш лоьхуш лело везар волуш вац цигахь. И хьацар дӀадаккха дезаш ду вай. Марша догӀийла шу, марша Ӏайла шу, вешти. Дера маршалла догӀийла. Дика ладугӀуш Ӏаш ву со цуьнга массаьрга а деана. Вай, юха а тӀаьхьа, юха а тӀаьхьа, юха а хьалха кхуьйсуш а, тӀаьхьа кхуьйсуш а, вай дуьйцург цхьа тема ю. И цхьа тема, со уже жима а вац, шу санна, цхьаберш кхин баккхий бу. Со уже массо а хӀуманах кхетта, со уже массо а хӀуманах кхета а кхетта, со цхьанна дац жона кхечу агӀор дӀаверзийта воцуш, уже шен меттехь ву со. Туьйранаш тешаш вац со, туьйранаш дан а дац. Хилийла яц. И туьйранаш, цхьа жимма а цу туьйранна юкъахь дуьйна, цхьа жимма а дуьйна, 5% бакъдолу хьаьхий, вай нохчийн къам а спокойно Ӏаш хир дара вай. Вай Ӏаш дац. Цхьа кхин къам Ӏийр дац оцу туьйранах тешаш долу. Сказкаш ю, массо а хууш ду. ХӀокху меттехь суна уллехь Ӏаш, шу ладугӀуш дуй шу? ТӀаьхьа ма билла шу везде. Хьажийша, суна уллехь Ӏаш, абсолютно кхечу къомах волу накъост ву суна хӀинца суна уллехь Ӏаш, хӀокху меттехь, непосредственно, хӀокху меттехь цхьа метр Ӏаш. Кхечу къомах волу накъост вуй, и тенгри вуй, аша вуьйцуш волу тенгри вуй, хӀокху азиатский тенгри. Церан представитель ву шуна. ХӀумма а цхьана агӀор, цхьана агӀор, цхьана шек воцуш, оцеран Ӏарбишах дуьйна тешаш воцуш Ӏаш, суна уллехь Ӏаш накъост ву шуна. Цуьнга буквально хӀинца аша бехк ца биллахь, хьажа, ши дош олуьйтур ду аша цуьнга, аша бехк ца биллахь. Суна уллехь Ӏаш ву шуна и накъост. ХӀокхара, хьан мо со ажибаташ, мо со теша а тешна, белла бу бохуш со буй, Абсолютно тешаш вац шуна, цхьанна хӀуманах тешаш вац шуна. Шен тенгарех теша а теша, сан накъост ву шуна, меттахь суна гӀуллехь Ӏаш. Шек дӀа а воцуш. Абсолютно цхьанна хӀуманах теша а воцуш. Царах теша а тешаш. Царна тӀаьхьаваьлча, шен къам дуй, шен къам дицца а дийр ду цо, кхана лам бохуш, иштта Ӏаш ву хьуна. Тахана цуьнан цӀе шен цӀе ю. Цхьана агӀор дона, бусалба цӀе а йоцуш, шен цӀе а йоцуш, Ӏаш накъост ву, массо а агӀор понятие а йолуш, Ӏаш накъост ву. Суна уллехь Ӏаш ву. Ас дуьйцург дона, иштта, цунна казах маттахь дона, перевод деш Ӏаш ву со цуьнга. Меттахь суна уллехь Ӏаш ву суна. Шуна ас бехк ца биллахь. Цуьнан кхетам шуна ладогӀа лаахь, ас хӀинца цунна, ас хӀара телефон дӀа а ло шуна, хӀинца. Цо шуьга вай понятие шуьйра ма-дарра шуьга бахьа дуьйцур ду шуна. Йоккха азиатский племя ю хьуна, представитель ву шуна, хьекъал долуш ву шуна, понятие йолуш ву шуна, цхьана а тайпанара ду хьуна, цхьа зомбированный вац шуна, массо а хӀуманах кхеташ ву шуна. Дукха хенахь дуьйна дӀа олуш, бохуш вара соьга дона, ши бутт, кхо бутт ма вара со шу юкъа ваза. Ша вистхилийтахьара бохуш дуй, ша иштта кхечу къомах вара бохуш дуй, иштта Ӏаш ву иза, суна уллехь Ӏаш ву иза. ХӀумма ледара кӀант вац, йоккха шен предприятие йолуш, хӀо меттехь, йоккха территори тӀехь. Исключительный кӀант ву. ТӀаккха лаа ца лаахь аьлла ду хьуна, ламаз дан гӀуьртан ву дуй. ТӀаккха ламаз дан муха гӀуьртан хаьий шуна, кӀентий? ХӀинца оцу ламаз ца деш, тӀаккха цхьа шен предприятие, ситуация жима юха а йоьхна, ца хуьлу. ГӀуллакх ца хуьлуш, гӀуллакх ца хуьлуш, гӀуллакх ца хуьлуш, кредиташ юкъа йоьдуш, иза важа, иза цхьа юкъа чам боцу ситуация хӀоттавелла тӀаккха, иштта бусалба бу бохуш ма бу иза, меттера, местан болу абориген, со Ӏаш волу. ХӀинца ламаз со дан волавелча ду хьуна, мукъане нислур дацара дахь шен положение аьлла. Хьераваьлла санна ду хьуна, и ламаз дан волавелла иза ду хьуна, 4 шарахь, 5 шарахь ламаз деш волавелла и, абсолютно цуьнан ситуация нис ца елла цунна. Нислуш яц, нислуш яц, ламаз деш ву, хьераваьлла санна ду хьуна, Деле кхойкхуш ву, кхузахь ду хьуна, маьждиг деш хенахь оцу первый уггар хьалха а ваьлла, и маьждиг дечарна улле хьалха а ваьлла, хӀокху юьртахь цкъа а ца хилла долу маьждиг дина цара, ца хуьлу. Прямо оцу трассана уллехь маьждиг дина цара, доккха маьждиг дина, хӀокху юьртахь вац оцу чу а вахана, ламаз дан 15 саг а вац. Иза деш цу юкъахь лаьлла иза ду хьуна. Иштта ахь леладахь, хьан гӀуллакх дӀалелор ду аьлла дуй, хьан гӀуллакх хьалдер ду, ахь лелош долу болх хьалабер бу аьлла. Цунна уллехь Ӏаш ву шуна и накъост. ХӀинца хӀокху меттехь тхойша Ӏаш ву шуна. Аша бехк ца биллахь, аша цхьа жима тема хьалаайчарний, ас цунна хӀинца, ас цуьнга аьлла, хӀокху вежарий, суна дош лохь, ас хьуна дош лур ду хьуна аьлла дуй. Иштта накъост ву суна уллехь Ӏаш. Массо а агӀор, массо а агӀор дуй, нийса а волуш, массо а агӀор, вай ваша а волуш, но цхьа хӀума ду, бакъдерг дийцича, цхьа хӀума ду цунах дерг, гӀонаг цунна хӀун ду? Вай нохчий дукха беза цунна, и цхьа хӀума ду цунна, гӀонаг цунна, гӀонаг цхьа хӀума ду. Вай нохчий безар ду цунна. Оргахь пурба лахь, ас интервью оьцур яра цуьнгара. Вот ас иза дӀало хьуна цунна дош. Ас пурба цунна лахь, ас цунна дош дӀало шуна. Даир, Даир, вот я тебе сказал, они тебя послушают. Здесь сидят 45 чеченцев. Бехк ма билла, хьажа, сун улле Ӏаш ву шуна, сун улле Ӏаш казах ву шуна. Уггар дуьхьал, уггар дуьхьал, къонах ву казах ву шуна, сун улле. Орг хеза ду, Тесла, ИбрахӀим, уьш чохь болчу хенахь вистхилча дика дара аьлла хета суна, чохь цуьнга хеттарш дан, вистхила нах кӀезиг болчу. Со кхеташ ву, кхеташ ву, хӀинца ас хӀумма метта Ӏаш волу дуьхьал, хӀокхе представитель вуй. Вай нохчий бовза а бовзуш, вай нохчий гӀиллакх-гӀуллакх довза а довзуш, Ӏаш волу. Вай, ас бусалба ца боху ас цунна, хӀунда аьлча дукха понятие йолуш ву и кӀант вуй. Цхьа жима космоса а, моса а кхеташ ву иза дуй, Ӏовдал вац иза. Ӏовдалчарна ас бакъдерг дийцича, цхьана метте вахе ас къамел дийр дацара бакъдерг дийцича. Иштта кӀант ву иза. Цо элира соьга, иштта хьо общаться деш хезира хьуна, суна хезира. Хьан нохчийн вежаршца цхьаьна иштта вистхир вара ша, ахь пурам лахь аьлла, элира цо. ХӀинца аш пурам лахь, ас иза вистхуьлуьйтур вара. Аш пурам лахь. Аш пурам ца лахь, ас вистхуьлуьйтур вац. Бехк ма билла шу, вежарий. Иштта проблема. Милла вистхила Ӏаьржа меттиг ю хьан, чу веана вистхила йиш йолуш ву иза, цо цхьана цуьнан хеттарш далахь, я цуьнан Аш хеттарш дахь, цу хеттаршна цунна ответ лур ду цунна. Цундела боху аса чохь, ИбрахӀим, Тесла, чохь болчу хенахь вистхилча, пайде хир дара аьлла хета суна боху. Суна хазахетар дара, бакъдерг дийцича, шун дуьхьа. Но ИбрахӀим чохь волчу, ас и волчу а вахана, цу волчохь генахь Ӏаш вац и, со лулахо ву и, и волчу а вахана, ас ИбрахӀимца къамел дойтур ду. Тахана суббота. Вистхилийта, вистхилийта, маршо. ИбрахӀим, маршалла хуьлда, ИбрахӀим. Хьажа, ИбрахӀим, дукха хан яра со. Хьажа, Даир, тебе дают слово. Хьажа, здесь чеченцы все сидят. Все чеченцы сидят. Даир, только от души и что сможешь сказать. Ты на весь интернет, на весь мир сейчас говоришь, даке. Хьажа, ИбрахӀим, ас дош ло шуна, ас сан накъост, казах накъост, дош ло шуна ас хӀинца. Даке, давай. Скажи сразу. Ассаламу алейкум, я. Да. Салам тенгрийский. Да, да. Мы как, я хотел по-казахски сказать, но тут вы, может, не поймёте, да, но мы один народ, мы видели и это, и то от русского народа, и это, и пятое, и десятое, да. Но на данный момент мы должны объединиться и быть все в одном, как одном кулаке. Вот это наш брат Булат, да. Да, да. Мы будем, да, мы вот друзья все. У меня и на Кавказе друзья есть, и тут я уже тоже в возрасте таком. Но я очень уважаю вас. И мне хочется вот так вас поддержать и быть в едином котле с вами. И к тому же на данный момент у нас всё единое, да. Я очень уважаю Джохар Дудаева, который слова мне, это очень красивые слова сказаны его. И это не поменять нигде, эти слова. Да, да. И мне все друзья чечены. И я хочу, могу и быть, и хочу я, мы выросли вместе все. Мы с детства выросли все, если честно сказать, все вместе, да. И я желаю вам всем удачи, и чтобы вы всегда были, да, да. Чтобы мы, я видел это, слышал, даже если я даже мне в этом возрасте, но я должен услышать в дальнейшем, что у вас будет своя республика, своя отдельная, и мы будем единым народом всегда. Да, да, да. Давайте. О, маршалла, я сначала по-чеченски тебя поприветствую. Приходи свободным. Я извиняюсь, имя я Тебе, Даир, тебе, Даир, говорят они. Приходи свободным, они тебе говорят. Так, тебе большой привет. Рамзан был бы, я давно там был бы. Но Рамзан сейчас нету. Салман есть ещё, я поеду ещё на Кавказ. С Салманом я вместе работал. На стройке вместе работали с Салманом. ХӀара накъост йоккха должность йолуш ву кхузахь, ИбрахӀим. Со вийш волу Рамзан, сан накъост ву, тхойша цхьаьна цӀийнтӀехь хилла ву. Иштта кӀант ву. Я его друг, отец, как мне немного, немного дома сидел, говорил, Магомед. Я им как отец родной. Вот так, это слова не убрать ниоткуда. Это нельзя. Вот так мы нашего этого внука, он водил за руку и в Вот такие мы были, мы дружные были очень. И вот такие мы в дальнейшем останемся. ИбрахӀим, хӀара сан накъост ву, хӀара казах ву. Со вай массо а агӀор поддерживать деш бу. Сайн гонахь болу мел верг ас иштта хьалакхиъна бу, ас хьалакхиа бан а ца безаш, шайн понятие долу кӀентий бу хӀорш кхузахь, массо а. Вай нохчий паргӀатло езаш кӀентий бу хӀорш, массо а, суна мел вевзаш верг, суна мел вевзаш верг, суна гонахь мел верг. Оцунна тӀехь передай ему все хорошие слова от нас, хорошие пожелания казахскому народу. Ибрагим тебе передаёт хорошие слова. Ибрагим. Рахмет, рахмет большой, но вот его, моего друга отец, он такой был, такой человек, это невозможно. Он был очень сильный чеченец, но в то же время он с казахами так жил дружно. Это невозможно. Это до сих пор ни у кого нету. И нигде сейчас нету такого чечена, который может вот так делать. Он наших внуков водил как своих. Вот такой он был. ИбрахӀим, ладугӀуш ву хьо? Да, да. Вообще отношения между казахами, чеченцами, которые там проживают, вообще завязались у нас как бы очень тёплые. Уже люди, которые чеченцы там проживают, и казахи их считают как своими родными. Вот это ещё со времён высылки. То, что... ИбрахӀим, хьоьца, бехк ма билла, хьоьца хӀинца къамел дуьйцуш волу накъост вуй. Кхузахь хӀокху меттехь, дикка йоккха, хӀокху метта йоккха территори тӀехь. Шен исключительно уважение йолуш накъост ву хьуна, вай мила ду хууш, вай хӀун ду хууш. Ну да, да, как бы не мне ему объяснять, не рассказывать. Да, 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 абсолютно, цхьа хӀума оьшуш дац, ИбрахӀим. Ас цуьнга дуккха, ас дуьйцуш долу хӀума, ас хьалха ладугӀуьйтина цуьнга дуй, ладугӀуьйтина ас цуьнга, иштта дуй, телефон дӀа а яхьажа, иштта чат ю хьуна кхузахь. Хьо кӀезиг ду кхузахь дуй, хьо чохь. Цхьа, ну, цхьа человек 80, 100 бен вац хьо чохь ладугӀуш болу кӀентий. Ас цуьнга аьлла, со санна болу кӀентий хьуна аьлла, соьга ладугӀуьйта, ас ладугӀуьйтина шуьга дона, со ладугӀуш санна. Ас дуьйцуш болу нохчийн мотт, ас суна казахийн мотт дӀа а буьйцуш, казахийн мотт суна, сайн нохчийн мотт санна хаьа суна. Иштта цунна перевод деш Ӏийна ву со. ТӀаккха, валлахӀи ду хьуна, хӀара санна болу кӀентий кхузахь шорта бу хьуна, ИбрахӀим. ХӀокхара хӀуъа дийцахь а, шорта бу хьуна. Быдлаш дукха а ю, но шорта бу. Вай понятиеш поддерживать деш. Дукха къоманаш юкъахь ду хьуна, нормальный кӀентий бу. Дуй? Нормальный кӀентий бу. Цундела ду хьуна, суна, ас дукха хенахь дуьйна дӀа бохуш ду. Вайн массо а агӀор вай поддержка ца хилахь, вай шаьш хӀума а далур дац вай чохь, вай чохь. Иштта поддержка а йолуш, ас массо а хӀара санна болу кӀентий хилча, суна хьахетарехь, цхьа хӀума нислур дара аьлла хета суна вай. ХӀинца тахана, хӀинца, аша бехк ма билла, ас цхьа жима хӀара эфир хьалоцур ю шуна, ас тахана вай чохь йолу ситуаци массо а агӀор хьалаьцча, хӀинца тахана цхьа установленный, цхьа государственность ю-кх цигахь. Шайн цхьа хӀума деш ду бохуш, Ӏаш бу цигахь дукхахберш. Уже дукхачарна, суна хьахетарехь, тӀом а бицбелла царна, дуй? ТӀом а бицбелла, вай гӀазкхийн юкъахь хилла йолу юкъаметтиг а йицъелла дукхахболчарна. Йицъелла гӀерташ хӀорш бохкуш бу. Дуй, и таьӀна бохкуш ма бу и вай ма-хаъара. И таьӀна бохкуш бу. Вай как хӀинца, как маргиналаш санна ду, ИбрахӀим. Хьо, со, кхиберш, хӀокху чохь болу кӀентийша, дукха ма дуй вай кхузахь, дош ала ца лууш а. Вай как маргиналаш санна ду, ца кхетий хьо, ситуация иштта ю. Маргиналаш санна ду вай. Маргинал боху кхета хир ву, цхьаберш ца кхета там бу. Вай маргинал боху кӀезиг ду боху, ду-кх иза, дуй? КӀезиг ду боху. Ну, оцу кӀезигчара хьадеш ма ду хӀара массо а хӀума. ХӀинца хӀокху чохь ас боху, хӀинца ас шуна, ас хӀинца ас сан уллехь Ӏаш волу накъостий понятие санна, ас хӀорш, хӀара санна болу кӀентий, кхузахь маргиналаш бу уьш, кхузахь, кхетий, и санна болу кӀентий. Яккхий, деккхий дебилаш кхузахь дукха ю тахана, дӀа а боьхича, дӀа а оьхича, оцу ахча, луш долу ахчанах дӀа а оьхича, цига тӀом бан дӀа а оьхуш йолу дебилаш дукха ю кхузахь, особенно северных районов, северных районов Казахстана. Дукха, дукха, дукха дебилаш ю. Но в основном ситуация муха ю аьлча, Ибрахим, Оцу чохь хилла ву со хӀинца дукха хан йоцуш, ас оцу чохь дийца-дийцина цхьана шина баттахь, оцу чохь вист хилча Ӏийна со цхьана накъосто, соьца хьавола ала дуй, къамел де ала. Къамел де хьавола хьайри, хӀун метте со волчу хьавола хьайри, ас цуьнца къамел дийцара, со летар вацара цуьнца, хотя со всю жизнь со летта валахь, летар вацара, со къанвелла со дахана лата а, со бакъ а дийцира дуьхьал. Конченый саган, конченый саган дуьхьал. ХӀун дийцар ду, конченый саган царна хӀун дийцар ду, сан хаьа, сан хӀун дийцар ду. Аса лаг юккъе дахьа а даьхьна ду, аса меттиг чу дуьхьал, аса лаг юккъе урс чу тохар бен дуьхьал, цунна дан хӀума дац, и санна болу накъост цунна. И дан дуьхьал, уже къанвеллачул тӀаьхьа кхин ойла ю ахь дуьхьал, и ца дийча а хӀун дара техьа аьлла дуй, ну, хьан хетарехь, и дан дезаш ситуация юй техьа аьлла хета суна. Со хӀун ала вахана аьлча, вай паргӀатло юй, вайна езаш йолу паргӀатло. Хьоьгахьий, соьгахьий, хӀокху чохь болчаьргахь бен яц. Вукхарна паргӀатло езаш яц. Вукхарна езарг хӀун ду, Ибрахим? Ибрахим, ас хьоьга а боху, кхечаьрга а боху. Хьажа, пенси хьаделлачарна, берашна дуьнен чу а валале, пенси оформить йичхьана, цхьана хӀуманна бала боцуш къам ду вай тахана. Оцу ситуаци вай, оцу ситуаци тӀе вай конкретно дахьа а даьхьна, иштта аьлла дуьхьал, бульдозер санна тӀететтина цара. И тӀететташ лаьтташ бу уьш. А оцу ситуаци юкъахь цхьа жимма а кхетам болуш, цхьа жимма а дуьхьал доьналла долуш берш бен кхетар боцуш ситуаци ю вай хӀинца тахана. Вай хӀуъа дийцахь, вай хӀу муьлха агӀор дийцахь, вай тахана ара а довлла дуьхьал тӀом бан бахахь, гӀуллакх хир доцуш ситуаци, чам боцуш ситуаци ю вай тахана чохь. ТӀаккха оцунах лаьцна суна хӀун ала вара хьуна аьлча, цхьа 5-6% бен дац-кх вайна юкъахь къонахий. 5-6% бен хилла а бац. Къонахий массо а нохчий бу, тахана ахь хьалацахь, ах, сан нохчи ву аьлла. Но уггар къонахий 5-6% бен бац вайна юкъахь. Оцу 5-6%, хӀинца, и 5-6% ас хӀун боху хьуна аьлча, Ибрахим, оцу 5-6% юкъахь хьо а ву, Пхьармат а ву, хӀокху чохь болу кӀентий а бу, кхин бац вай. Вай дӀанисдийр ду и, вай цхьаьна дӀа ца нисдахь, хӀокхарах дӀа а тарделла вай дӀагӀур ду. Но цхьа хӀума хаьа суна, цхьа хӀума бакъ хета суна. Вай хӀокху дуьнен чу а далале, вай мила ду а хаале, вай дайш, вай меттиг ларйиний, тӀаккха хӀинца вай дисинчул вай меттиг вай ларъян еза аьлла хета суна, и всё, кхин хӀума дац. Шуна Дела реза хила, шу и канал йолуша, аша и дуьйцуша, хӀокху чохь вай дийца йиш йолуша, цхьаннах кхера а ца кхеташ, цхьаннах шек дӀа ца волуш. Шу дацахьара, вай, скорее всего, дӀа ца хуьлу, раствориться а дина, хӀокхарах дӀа а тарделла, якуташий, буряташий, башкираший, татарбашха дӀа а тарделла, вай дӀагӀур дара. А тенденци цу тӀе йоьдуш ма юьйцу, Ибрахим. Хьуна ма хаьара. Кхечаьрга боху ас, Ибрахим, ас хьоьга а ца боху, массаьрга а боху ас. Тенденци дӀайоьдуш ю. Вай а царах дӀанисдала гӀерташ бу уьш, царах дӀатарбала гӀерташ бу уьш. Но вай, Дала мукъалахь, дӀатарлур дац. Шуна Дела реза хила, шу цигахь Ӏаш ду, шу цигахь долуш хазахета шуна, со волчохь, со Ӏаш волчохь, ас хӀорш, хӀо меттехь болуш берш, аса шен метте дӀа а хаабеш, массаьрга а ситуаци кхета а еш, со Ӏаш со ву кхузахь. Бакъдерг дийцича, тахана хӀинца хьан араваьлла, цхьа аравер ву хьуна, хӀун дина ахь, ахь хӀун дина, бакъал хӀун дина аьлла. ХӀинца бакъал хӀун дина аьлча, бакъал хӀун дина аьлча, я со Украина дӀа а вахана тӀом бан безаш вара хӀокху ханна улле дӀа а хӀоьттина дуй, хӀокху ханна, хӀокху гӀазкхашна дуьхьал. ТӀаккха кхо кӀант ву сайн хьалакхуьуш. Я уьш дӀабахийта безаш бара ас цига. Иштта дуй оцу и даьлча, оцу ситуаци и даьлча дуй, хьо иштта хьо къонах валахь, хӀунда ца дина аьлла. Оцу и даьлча, и дан а кийча ву со. ХӀара гӀазкхаша вай кочара бахка бер бу аьлла дуьхьал, со уверенность хилча, ас сайн кхо кӀант дӀавохуьйтур вац цига. Со-м хьалоцур вац цига цара-м, со-м уже къамел дац. Хотя тахана къамел дац дуьхьал, абсолютно шек дӀавац со дуьхьал, цара царна цхьа движение йийр ас хӀокху хенахь волушшехь, хӀокху хенахь хӀинццехь волу. Но сайн кхо кӀант ас дӀавохуьйтур ву. Оцу тӀехь хийцалуш дала, ас кхо кӀант дӀавохуьйтур ву цига. Кхо а дӀавохуьйтур ву. Къамел доцуш. Цхьа а шеко йоцуш. Лаахь ца лаахь ца бохуша, кхета а бина. Ас уже кхета а бина уьш, уьш кхетта а бу уже. Второго класса кхетта бу уьш. Массо а хӀуманах кхеташ бу уьш. Ситуацех массо а кхеташ бу. Вперёд аьлча дӀа а гӀур бу уьш любой метте. Ас лелийна движениех дуьхьал сан чекх ца ялахь, шаьш чекхваьккхар ву аьлла ду, иштта кхетийна бу ас уьш. ХӀунда аьлча цу цӀахь бохьун дуьхьал вай вежарий, сан дехой, сан ден шишхой бу шуна цигахь, тахана арабер болуш, къамел доцуш дуй. Иштта цхьа ситуация ю, суна ца хаьа дуьхьал, цхьа иштта корта хьовсабелла-кх со дуьхьал, иштта ситуация Ӏаш ву со кхузахь. Муха, хӀун дича, хӀун дича, хӀун дича гӀур ду хӀокху дийрзар тӀехь? Оцу Украинас толам баьккхича, цо толам баьккхича, вайна толам хир бу-кх бохуш. Оцунна тӀехь цхьа шеко йоцуш уверенность ю сан, уьш тоьлча, вай кочара уьш бер бара аьлла, это суна иза цу тӀехь къамел дац. Шуна хьахетарехь, массо а, шун массо а хӀокху чохь болчарна, массарна хьахетарехь, и кхетам хьахетарехь, массаьргахь болчух тера бу шуна хӀокху чохь болчарна. Украина эшайой, вай ситуация кхин а цхьа 20, 30 шарахь, кхин а цхьа 50, может быть, цхьа 100 шарахь, иштта латтам бу. Вай ситуация юй. Цигахь воцуш, кхузахь воцуш, цхьана а тайпанара, цхьа а положение йоцуша, церан пенсий бахьана долуш, церан пенсийш бахьана долуш, Ӏаш ма ду вай, шуна шайна хаа ма хаьа, копейкаш хьалуш ду цара, и таьӀна дуьхьал пенсийш хьалуш ду цара, кхана пошли вы к чёртовой матери аьлча моментехьа, иза массо а обрудиться дуй хаьа царна. ТӀаккха и дӀо первый тӀом болчу хенахь хилла йолу ситуация хир ю вайна юха а. Ца хуьлу, цхьа ситуация быдла хир ю-кх вай чохь. ТӀаккха хӀинца и массо а хӀума цхьа жимма как-то нам раскидать надо, нам надо подумать об этом, обо всём. ТӀаккха и йолу ситуация хиллачу хенахь цхьа финансирование еза вайна. Финансирование муха хила еза? Мискачарна дуьхьал шайкай чукхосса деза. ТӀаккха шайкай чукхуьссуш делахь, тӀаккха царна договор еза. ГӀазкхашца царна договор вай хир яц, царна вай цхьа а хӀума лур дац. Цхьаммо хӀума яла еза вайна. Цхьаммо хӀума ца елахь, вай ситуация дӀанисъелла, вай чохь долу и массо а хӀума метдалале дукха хан езар ю вайна. Дукха хан езар ю. ТӀаккха Путинс муха аьлла? Это всё будет прекрасно, сейчас мы установим. А тӀаккха Нохчийчоь муха установиться ду? Дона, шина-кхаа шарахь Нохчийчоь муха установиться дийр ду? Вай цхьа а хӀума а доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, с нуля муха установиться дийр ду? Вай установиться далур ма дац вай, цхьа жимма хан ма еза вайна. А вайна хан яла, нахана хан ца еза, нахана тахана деза, нахана тахана деза яа хӀума. Тахана жижиг даа деза царна, тахана сискал яа еза, тахана деза царна. И тахана бохуш долу хӀума, тахана аьллачу хенахь, цхьаммо вайн поддержка еза, а цхьана хӀокху дуьнен чохь цхьа а вайн поддержать дан лууш вац, цхьа а вац вайн. Дуй? я туркош бац вайн, я Евросоюз яц, хӀа, аьлла дуй, хьалаца шайн къам, царна несчастный миллион прокормить, царна копейки для них стоит, и хьадала ца лаьа царна. Иштта цхьа ситуация ю. Суна ца хаьа, ас дукха дийцина хир ду, бехк ма билла аша, вежарий. Орг, дукха дерг чӀогӀа реза ву со ахь бохучунна, цхьа хӀума хьакха ца деш вер вац, хьалха нах нийса ца кхетам хуьлура со. Стаг тупой вара дӀаса, аьлларг деш вацара аьлла, арш детта аьтту бац вай. Вай пачхьалкх ю, хаза хьол езаш, нагахь санна стаг цомгуш валахь, коьртана дика вацахь, и лечить вийр волуш. Нагахь санна иза коьртана дика а волуш, и низамах вухуш и валахь, цунна я еза кхел, и то еза хан тоьхна, и чу волур волуш, иштта и некъ бу леха безаш берг. Иштта вай крутой кӀентий мичара бойур те, урс тухур мичара вер те бохуш, Ӏалаш валла яхна лелаш дац вай. Но хьо иштта ала гӀерташ вара ца боху ас, иза ахь аьлларг дацара, иза как будто вай цхьа урс тухур долуш, цхьа урс тухур долу кӀентий кхоьруш болуш санна, хӀара гӀуллакх тардаларна хир вай, иштта олуш ду хьуна ас интервала. Сан вас, цхьа а хӀума ца моьтту хьуна суна, абсолютно. Цхьа а хӀума ца моьтту суна. Суна хӀокху чат чохь болу кӀентий буй. Сан суна хӀума хьажийша, хӀокху чохь болу кӀентий буй, хӀокху чохь болу нах буй, хӀокху чохь болу. Цара суна хӀума чам боцуш долу, мел чӀогӀа чам боцуш долу хӀума алахьа, суна новкъа хетар дац шуна. ХӀунда аьлча кӀентий дог лозуш, цхьа жимма а хӀокху нохчийн пачхьалкхах, хӀокху нохчех цхьа хӀума хилахьара аьлла, арабовла кӀентий бу. Суна новкъа хетар дац хьуна. Шек дӀа ма валалахь. Цхьана а хӀумах, ахь суна мел вон хӀума алахь, суна новкъа хетар дац хьуна. ХӀунда аьлча хӀокху чохь нормальный кӀентий бу, бехк ма биллахь. Аса бехк ца биллахь, кхин а цхьа ши дош ала гӀертара со хӀокху чохь. Хьажийша, вежарий, вай кӀезиг ду, вай понятие йоцуш боцу кӀезиг бу. ХӀокху чу боцуш, хӀокху чохь къамел деш кӀезиг бу. Хьажийша, вай кӀезиг ду. Ну, валлахӀи-биллахӀи, дуй хьуна, кхана лам ситуация терханчул тӀаьхьа, вай кӀезигчарна тӀаьхьа хӀуттур болуш, шорта нах бу шуна, вай кӀезиг долу, вай алсам дер ду шуна. Оцунна тӀехь со шек дӀавац шуна, хӀунда аьлча быдло, хӀете-бете я ма юьйцу вайн юкъахь. Ай, гӀазкхий юкъахь ю быдло, вайн ма хаара. ГӀазкхий юкъахь, там, 95% быдло ю. Цхьа 5% ду хьуна, шайн луъург леладеш бу цигахь. Ай, оцу 95% быдло, но шайн луъург леладо. Вайн юкъахь кхечу берг 10% эр ду-кх вай, 10%. 10% эр дац ас. Может быть, 20%. Хьан хетарехь, кхечу бершна тӀе цхьа 40% хир бу. Но вайн юкъахь быдло юй, быдло. Быдло кӀезиг ю. ГӀазкхашна юкъахь чул. Вайн юкъахь, вайн нохчийн юкъахь, вайн нохчийн понятеш юкъахь, вайн нохчийн гӀиллакх юкъахь, вайн нохчийн массо а агӀор, массо а агӀор. Хьажийша, массо, со генахь ву, со нохчийн махкан генахь ву, шу а ду генахь. Но сайн чоь юй, сайн нутро юй, сайн нутро царна ощущать до ас Нохчийчохь болу ситуаци. Суна прекрасно, суна ощущать биллахь дика хаьа шуна. ХӀунда аьлча со нохчи волу дела, шу а нохчи долу дела. Шуна ца дезаш дерг, оцу чохь болчарна 90% ца дезий, хаа ма деза вайн, вежарий. Дезаш ма дац и. И ма ду и массо а хӀума, цхьа хӀума дац. Со санна болу нохчий хета суна уьш. Шуна хета уьш, шу санна болу нохчий. Шу Европехь ду, со кхечу меттехь ву, со Казахстанехь ву. Но валлахӀи-биллахӀи, Нормальный нохчи вуй, цхьа жимма кхетам болчу нохчи вуй, цхьа жимма хӀокху дуьнен чохь, цхьа жимма тахана дуй, ас дукхаза олуш ду, ас математика юьйцур яц тахана, цхьа хӀума дуьйцур дац ас, цхьа просто цхьа элементарный дуй, элементарный понятие жизни юй. Вайн нохчашна иза Далла хьаделла ду вайна иза, хьуна бакъдерг мичахь ду, бакъдерг мичахь дац. Байдалаш шорта бу, байдалаш вайна юкъахь хир бу. Скорее всего, бакъ бу уьш, шорта бу уьш, байдалаш бу вайна юкъахь. Шорта бу байдалаш. Но уьш байдалаш бац, гӀазкхашна санна байдалаш бац. Вайн нохчий байдалаш, байдала ала со бехк ма биллаш, царна вайн нохчашна цо байдала алалур дац, вайн нохчаш байдала бац, гӀазкхаш байдала бу, вайн нохчий байдала бац. Вайн нохчий аьллачу хӀуманах тешаш бу. Хьалха дуьйна дӀа тешаш хьабаьхкина бу. Вайна юкъахь кхетам болуша, хӀокху чохь беш бен бац. ХӀокху чохь, хӀинца хӀокху чохь бу, хӀокху чу хьавогӀуш берг вац, кхетам верг. Кхиберш цхьа иштта йоьхна, дӀадоьдуш ду-кх, иштта ша ма дӀадаха царна долуш ду-кх тахана сайн чохь. Хала хӀума а ю, яа сискал а ю, ца хуьлу, цхьа хьадааш пенси а ду, суна а ду, сан беран ду, кхин тӀе ваьнгаш дона, вахховшина вай оцу массо хӀуманна тӀе. ТӀаккха оцарна вай ала хӀума а дац, хӀунда аьлча вай царна дала хӀума дац вай, тахана вай кхаъ а даьхкина, уьш массо а кхуьссина дӀа а бахийтина, кхо мийра биттина, кхуьссина дӀа а бахийтина, вай вахховш царна дӀадала хӀума дац вай, кхин тӀе хӀунда аьлча вай дӀахӀуьттина территори хьа а лаьцна, массо а дӀа а нисдина, оцу мискачарна дӀадала дӀанисдан дезаш ду вай, вайгахь дац иза, кхетий шу, а оцаьргахь тахана ду. Тахана цаьргахь ду. Кхетий шу? ХӀокху чохь болчарна, Муса, кхетий шу? Оцаьргахь тахана ду, тахана дерг деза царна. Кхарна хиндерг царна ца деза. Кхарна хиндерг бохуш Ӏийна уьш. Ши тӀом баьлла, хир ду бохуш. Ца хилла, кхетий шуна, цигахь кхин подход еза царна. Кхин подход. А кхин подход хӀун ю? Финансовая поддержка еза царна. Вайна еза и вайна. Вай, хӀокху меттехь долчарна вайна еза финансовая. Оцарна массарна поддержка еза царна. Оцу гӀазкхаша хьалуш йолу дуьхьал и несчастный 20 тысяч меттана, 20 тысяч рублей меттана, 40 тысяч рублей дӀадала деза вай царна, царна меттана, кхетий шу? Вай 40 тысяч рублей дӀалой царна? Тахана оцаьргара пенси хьаоьцуш Ӏаш болчу нахана вай 40 тысяч дӀалой, вместо 20 тысяч, цигахь массо а хийцалур ду. Вот иштта ситуация ю. Бехк ма биллаш, вот иштта ю шуна, кхин хӀума дац шуна, цигахь всё финансово зависит. Вай, конечно, къонахий ду. Вай нохчий къонахий ду, къамел дац. Къонахаша тӀом бина, тӀом бийр а бу. Кхин а хьала, кхин а гуш бер бу, кхин а кӀентий хьала бер бу, юха а тӀом бийр бу, тӀом бийр бу вай. Эзарза тӀом бийр бу вай. Но основной нах буй, основной нах, вай 10% бен бац, хӀокху чохь берш, вай даже хӀокху чохь берш, вай даже 0,3, 0,01% бен дац вай хӀокху чохь Ӏаш берш. Кхетий шу? Но вай хӀокху 0,1% дуй, оцу Нохчийчохь болчу оцарна вместо 20 тысяч рублей пенсии, 40 тысяч пенсии обеспечить йой вай царна, ситуация 3 секунды хийцалур ю шуна, вежарий. И совосприятие ю шуна, и сопонятие ю шуна, бехк ма биллаш. Сайн моьттарг боху шуна ас. Вроде микрофон летта, дӀаяьлча. Маршалла ду, Тесла, хӀун ду цигахь? Маршалла, дӀа ду хӀума дац, гӀаьда хӀума. Дуккха а хаза. Оргой жимма ницкъ би суна дукха ехар цунна дечча. Дукха капитан очевидность вара и тахана. Кто же не знает, что без денег гӀуллакх ца хуьлий цхьанна хӀуманна. Вон Мухаммед, короче, понял, что организация сейчас развалится, и решил достать деньги, ограбить караван. Прописные истины. Тесла, Тесла, иза дац иза, бехк ма билла Тесла, хьажим хьекъал долуш кӀант ву хьо, Тесла. Не, не именно в этом деле, не в этом. Къамел дац. Цигахь дукха къамел дан йиш ма ю вай. Но в основном всё заключается в финансах. Если ты своё население обеспечиваешь, население тобой довольно. Население ты не обеспечиваешь, бехк ма билла, бехк ма билла. Третий раз, третий раз ты повторяешь очевидные истины. Да знают тут все, что без денег гӀуллакх ца хуьлу, что деньги нужны, что без денег это. Да, всё это знают. Тесла, я ничего не хочу доказать. Я говорю элементарные вещи. Ну, и ма ду, это всё заключается в этом. Ну, ты очевидные вещи говоришь. Всем известные, всем очевидные. Не стоит их юхе повторять. Я это не повторял, я это первый раз сказал. Бехк ма билла, Тесла, если ты подумал, что я это тысячу раз повторяю. Да ладно, я, ну, это факт. Лично считал, три раза ты повторил. Сейчас четвёртый раз. Ладно, Тесла, больше я не буду повторять, я не буду это говорить. Хотя это корень вопроса. Да, да. Маем, что маем. Пока сознание хуьйцуш ду нехан, меттахӀоттош. А то, что у нас ресурсов нема, это, не знаю, просто хочу, мурад дина дела, хи чуьра чӀераш хаьа моьтту суна. Как, кстати, до этих чӀераш информация доходит? Через, наверное, звуковые волны. Это дельфинаш мо цхьа, Тесла. Не, я Тесла, бехк ма билла. Я имею в виду, если крикнуть. Тесла. Саудия-орг, Саудия. Если крикнуть, я имею в виду, под водой, хезар ду-кх, наверное. Звук распространяется, интересно. Гаснуть деш хир ду цо сильно, понятное дело. Но если что-то громкое над водой, то под водой, я думаю, слегка слышно. Под водой очень хорошо слышно, Тесла. Ты был под водой, когда там просто камень об камень стукни, очень хорошо слышно под водой. Къамел дац цигахь? Не, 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 а вот ца кхета. Я кхета со. Я тебя понял, я тебя понял. Не, не, ты не понял. В воде слышно то, что ты в воде звук произвести. А на воздухе йина звук, ты находишься под водой, и на воздухе хилла звук яц, и хьан хези бац. Естественно, он сильно будет. Зависит от глубины. Если чем толще глубина, тем не пройдет, конечно. Но что-то, наверное, слышно. Да, слышно. Громкий звук. Он, да, звук-то распространяется во все стороны, одним словом. Направленный маяци. Вот так. Да, да, и я имею в виду, и граница среды, и чекх йолуш хир ю, наверное, хоть и, наверное, сильно ослабленный. Цхьа хаттар дара сан. На воздух боху хӀун ду? Цуьнан смысл хӀун ю? ЛадугӀуш Ӏаш ву со. Ца хаьа суна на воздух боху. Как-то так. Коряво выражение. Ас цӀера яйтина сообщение ладугӀуьйтий шуьга, бехк ма билла, чӀогӀа такое актуальное сообщение ю шуна. Я на WhatsApp получил. Я попробую через телефон дать вам послушать. ЛадугӀийша и цунна. Мои дорогие родственники, всем добрый вечер. Хочу предупредить. Будьте осторожны, бдительны. На госуслугах пошли атаки со стороны военкомата. Присылают сообщение, то, что ваши данные утеряны, нужно их обновить. Ни в коем случае не обновляйте свои данные. Ни в коем случае не открывайте эти ссылки. Это ловушка. Если вы откроете ссылку и подтвердите свои данные, то вы автоматически подписываете контракт на СВО. И в конце сентября идёт разговор, что будет полная мобилизация. Насколько это точная информация, я не знаю, но насчёт того, что госуслуги атакуют, это точная информация. У меня уже четыре человека знакомых, очень хорошие знакомые, уже попались на эту удочку. Так что, пожалуйста, предупредите своих близких, соседей, детей. Хезарий шуна? Тхьаькхал да, уьш пурга яр. Тесла. Хьо ладугӀуш вуй со, ладугӀу. Тесла. Тесла, хезий хьо со? Хат бас вац цхьа хӀума. Что ты взял, пурга, мурга? Хезаш ву, хезаш ву, сразу хьаала, вопрос сразу да. Логарифмический уравнение решать дой ахь, Тесла, алахь соьга, бакъдерг. Логарифмический уравнение. Хезий хьуна, Тесла? Хеза, логарифмический уравнение боху ду бара сан, логарифмаш хьан суна, логарифмический уравнение. Ну, ца хуьлу, допустим, хьажа, ас дан боху хьуна, хьажа. Я тебе примерно говорю. 6 в степени x равно 40. Так, его надо решать через логарифмы. Через логарифмы хьоьга решить йалур ю уьш? Хьалахь хьоьга. 6 в степени x равно что? Не, Тесла, там разницы нету, даже 8 в степени x или 20 в степени x равно там какому-то числу. Как решить йалур ю уьш? Через логарифмы, через логарифмы. Просто я говорю чисто вот между этими политическими делами, чисто элементарно я говорю с тобой примерно как с грамотным человеком. Вон, я понял, что ты, ну, нормальный пацан. Зачем через логарифмы простое уравнение решать? В смысле? Это не простое уравнение, его надо решать через логарифмы. Ты его по-другому не решишь. Зачем? Квадратный, x квадратный, из-под корня, йоккха, ваш термин, йоккха, равно, йоккха. Не, не, не. А, проблема. Линейный. Тесла, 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 собар де. Цигахь квадратное уравнение яц. Вот я тебе говорю. Квадрат. Допустим, вот я тебе говорю, 5 в степени x. Вот 5 в степени x. Ну, x. Мы не знаем, в какой он степени. Примерно x. X степень, да? Степень x. Мы не знаем, какой степени. Можешь не продолжать. Она равна какому-то числу. Исходя из этого, ас боху хьоьга, примерно, Тесла, хьоьга ас лично боху. Через логарифм мы сможем решить это уравнение, боху ас хьоьга. Просто я между мной и тобой говорю, хӀунда аьлча я вижу, ты грамотный в этих делах. И всё, кхин цхьа хӀума ца боху ас там. Я говорю, определённое число в степени x, в степени x равно чему? Она всегда, если определённое число в степени x равно какому-то натуральному числу, значит, это всё решается через логарифм, правильно же, да? Через логарифм это решается. Не обязательно через логарифм. А логарифм это... Ладно, бехк ма билла, бехк ма билла. Да, бехк ма билла, да. Сом, я там, я немножко это, ладно, хӀума дац, изам, да, давай я тебе конкретный пример яц, и это хорошо. Значит, ChatGPT чё, любой пример решить. Логарифмы для чего? Теса, логарифм. Не, надо ещё узнать, а понимает ли, что значит 5 в степени x? Это значит, 5 раз умножено на себя, ма дай x боху. Причём тут логарифмы, я не знаю. Не, дац, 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 дац. И x степень, x бахтер. А, степень x. А, окей, да. Уравнение через логарифмы. Царна решать йолу бохуш ву и царна. Может, ши математик хууш ву и, может, он встречал такие вещи. Минор, хьо орг, логарифмы для чего нужны? Вот более такой приземлённый вопрос. Тесла, со цхьа хӀума ала гӀерташ вац, хьо цхьа грамотный волу дела, хьуна цхьа простейший ала ваша ца хьо, хьан грамотность хьо проверять деш вац со. Вай мушу кхузахь цхьаъ ду. Я никогда в жизни это, я просто хотел узнать, примерно, ну, как ты решил бы, как бы решил бы ты уравнение, босс. Я знаю, что ты грамотный, я знаю, что ты физику знаешь, мусу хасун. Азбо, как ты решил бы, босс, элементарную, но Орг, хьо ладугӀуш вац меттан. Хьайн делла хаттарийн просто жоп мо, или всё, цхьа вообще олтана. Вай шу ма дуьйцу, просто обычно я хочу заодно воспользуюсь, людям объясним, для чего нужны логарифмы. ХӀу олтана, если хьуна интерес яра математики база. Так, так, конкретно пример вай цхьа нахана абсолютно смысл йоцу хӀума дуй. А вот узнать понятие логарифм, для чего оно было бы, логарифм понятие объяснить. Не, куда, зачем его придумали и зачем вообще он нужен? Халкна. Логарифм придумали для того, чтобы сложные математические решения, сложные математические уравнения привести к простому решению. Логарифм придумали для этого. Логарифм, допустим, какого-то числа снизу, он равен логарифму числа снизу, сверху. Логарифм числа снизу, он значит, в общем объединении логарифм нижнего числа должен равняться логарифму верхнего числа. Иштта хета суна, Тесла, хьуна экзамен хатта гӀерташ вац хьуна со, баьккхина билди хьуна, со ховдал хьуна, ну, слушай, Тесла. Хьо опять лишний хӀумаш дуьйцу, ма йис лишний хӀумаш, ма йис. Смысл ма яц. Мы, понимаешь, сейчас просто, чтобы люди знали, зачем нужны логарифмы, объясняем. Цхьа хьуьца къийсалуш вац, я со вац, хӀума дац, короче. ХӀу, логарифмы нужны, чтобы этот, хьалха, когда калькулятора вот этих вещей не было, а людям и инженерам нужно было очень сложные вычисления делать, то у них были специальные вот такие логарифмические таблицы, которые позволяли примерно сразу вычислять вот, на большие числа. То есть хьан компьютер йоцуш положение йислой хьо, то ты можешь логарифмами, короче, примерно вычислять вот это. То есть, чтобы вычисления убыстрить. Это раз. И хӀинца зачем они нужны? Калькуляторш ма ю, логарифм, штехка ещё уьш ма яц хӀинца. Сейчас они нужны совсем для другого дела. А график или шен? Тесла, Тесла, школа, логарифмическая линейка, говоря. Юха нахана объяснять деш ву со, оргас вали так. А сейчас они нужны совершенно по другим причинам. Он дальше хьалха заман и калькуляторш, и компьютерш ма ю, то есть там нету необходимости гладить таблицы, вот, искать вот эти перемноженные числа, ши, хӀумаш леха, уьш, да, да. Ну, Тесла, тогда да, она дважды два четыре, дважды два четыре, семь и шесть, она какое-то число, шесть и шесть, 64, и мы с вами шмадываем. А зачем нам логарифмы нужны тогда? Логарифмы — это уже высшая математика, ясно? Ага, со волуш объяснять. Со волуш орг. Логарифмы сейчас нужны не для вычислений, как они раньше были нужны. А логарифм, та интересно, хӀума до цара, график йолуш, x астамат, та хӀу олар цунах, аксеви. Координат, шу x координаты, y координаты, шу тӀехь цхьа хӀума гайта гӀерташ ву, например. Та юха, не знаю, цхьа статистический данные, что это график, ну, любой, цигахь x, y координат яц. Всё равно, я не знаю, уреш органу, по-моему, ты не можешь просто контролировать себя. Оцу координат тӀехьа хьа цхьа хӀума отобразить де еза. Не знаю, население, например, Земли, что-то, цхьа изменение, даккха числаш ду уьш. Например, из какой-то небольшого числа, там, 1, 2, 10, 100, А в конце графика тебе нужно показать миллион или миллиард. Так, хьо хӀинца ахь разный и хьайн и график тӀехь раз, два, три бохуш, ахь и клеткаш отметить йина, ахь и x координаты йиллача, хьо потолок пробить йина, хьо цхьа космосе хьалаваха везар ду-кх хьо, и деление яц, чтобы в конце показать на этом графике миллион, например. А дайш ма яц и. Цундела для этого используются логарифмы. А графику хьагойтуш логарифмица, йо, степень извлекать дой хьа раз, оле, короче, и миллион график тӀехь прямо умещаться беш хьуна хьаго. То есть чисто, чтобы на графике можно было демонстрировать вот эти кривые, разные эти, неважно какие данные, он же говорит, короче, возможности. Но только для этого сейчас используются логарифмы, ни для чего. Раньше для вычисления использовались. Тесла. А и ца бохура, хьан знанешна гӀерташ, и ца бохура ас. Иза, ас боху хӀун ду аьлча, иза бехк ма билла ас. Хьажал, иза примерно 8-10 класса задача ю иза, логарифмаш ю иза, хетий шу? Логарифмаш. Дукха болчара, хӀинца, допустим, даже вай Нохчийчохь, Россия, кхечанхьа, ас массо меттехь дуьйцу ас. Царна логарифм хӀун ю ца хаьа, интеграл хӀун ю ца хаьа царна, квадратное уравнение хӀун ю ца хаьа царна, кхетий хьо? И ца боху ас, цхьана тайпанара, Тесла, хьан знанеш дуьхьа, цхьана тайпанара дуьхьа, цхьа принижать де гӀерта. Хьайн контроль ца йолу меттиг со. Да, хӀун ца йолу хьоьга? Со хӀун де хуьйцуш ваха? Орги, цхьа хаттар дан мегар дара ас. Орги, конфиденциальные данные, ши проблема, ладно, ца эла, ещё вопрос. Со любопытство ю-кх сан. Шуна математика учитель хуьлу ма яц? ИбрахӀим, валлахӀи, биллахӀи, вац со математика учитель хила ма вац со, цхьа а хӀума хила ма вац со. Просто для интереса Тесла царна къамел дийцур вара со. Цхьана тайпана со вац со, цхьа математик хила вац со. Со просто цхьа более-менее цхьа школехь деш кӀант ву со. Цхьа а хӀума а дац, ИбрахӀим, валлахӀи, дац, цхьа а абсолютно. Со цхьа иштта, Тесла царна цхьа иштта и логарифмаш дийца гӀертара со. Кхин цхьа а хӀума а дац хӀокху чохь. Ца кхеташ болчаьрга, ну, ца кхета уьш, ну, цхьа а хӀума а дац хьуна. ВаллахӀи, дац, со математика учитель хила вац. Всё, да, абсолютно Тесла цхьа хӀума хоттур дара. Тесла цхьа хӀума хоттур дара. И, короче, цхьа чувак ву кхузахь. Идея йолуш. Чувак хочет нохчийн маттахь запустить YouTube канал. Математика Ӏамош. Ну вот проблема в том, что нохчийн маттахь цхьа никъ ца кхочу. ХӀинца иштта перед этой проблемой хӀоттийна со, например. Как бы хочется Ца кхийтахьа со, ца кхийтахьа со. Нохчийн мотт, да, вини. Да, вай публика. Вай нохчиязычный вообще публика, вай чан. Так нохчийн мотт хууш вац, ца кхета. Нохчийн маттахь и математика, хӀинца муха хӀун дича бакъ дара, вот иштта проблема столкнуться дина. Английский, полностью английский яла еза, хӀун дан деза? Подожди, а хӀун, цо ца юр, и терминаш ю, интегралы, биномы, там, вариаблы, это всё интернациональное ма ю. Всё равно, а уьш там мотт нохчий бийча, хӀара уравнение, хӀара equation ю бохуш, английский дошнаш ю кхуьйсуш, я ещё, ну, проблема. И бахкас вот и уравнение, потом, я не знаю, там какие-то числа ши, суна бакъдерг дийцича, я уже давно запамятовал математику, но с математичан мотт буй, хӀинца шуьйчу логарифмаш, алгоритм, логарифм, и ша долу хӀума. Как вы от рыбы нун к логарифмам, как вы пришли? Это логическая цепочка, как вас привела к этому? от рыбы нун. Это нас орк привёл. Рыбак наш. Цигахь латинские я слова использовать дича, как все люди в мире, и шума ма дац, зачем нам русское название? Да, да. Цхьа проблема яц, интернациональный компьютер дош санна. Нохчийн маттахь компьютер муха ду бохуш лелар ма вац, а просто компьютер ю хӀара эр ду-кх. Надуманная проблема, нет там, по-моему, никаких особых препятствий. Математик ахча дагардан оьшуш ю, кхин хӀумма пайда яц. Не, практичная математика везде использовать еш ю, а вот цхьа тӀех цхьа сов хӀумаш дуй цигахь, короче. ХӀара иштта дича муха хир дара, хӀара иштта дича муха хир дара бохуш, короче. Дукха хи ду цигахь, короче. Особенно хьо цхьа именно оцу хӀуманна тӀехь data science, цхьа акцент йолчу кхочу хьо цигахь. 99% ахь цигахь Ӏамош дерг тебе абсолютно не нужно, не имеет отношения к реальному этому свету. И это чисто просто хьо цхьа тренировка ума. Кхин хӀума яц. Я когда наткнулся, там такие йина цара математики. И ноль в нулевой степени яц. Цигахь цу тӀехь такие йина чӀогӀа. Со чӀогӀа любитель вуй математики, но когда это наткнулся, чӀогӀа разочароваться дина в этих математических этих сообществах. Тоже как религиозные они там решили такие делать. А дуьйцург дуй, что и математики высшие хьо цхьа. ХӀара иштта чу дара там негативный, потом числаш придумать дина. Уьш вовшах просто и, вот, и церан, они хӀара решить йийр яра, ори хьуна кехат дойтуш хилла там какой-нибудь этот итальянский математик, не французский математики. Цхьа ша, цхьа придумать дина условия ю. ТӀаккха хӀара ахь йийр яра бохуш. Вот такие математические дуэли у них происходили, и вот они вот так развили вот эту самую вот, высшую математику, которая вообще цхьа, вот, привязку она к реальности не имеет вообще. Она, это просто тренировка ума. А что, если это сделает, а что, если то сделает? Ну, не логарифм, конечно, логарифм — это полезная вещь, которая была это, для вычисления использовалась. Логарифм. Юха цхьа imaginary numbers олу цара английский маттахь, воображаемые числа боху, доккхой. ХӀинца, например, и воображаемые числа в 19 веке, этот чувак, короче, англичанин, он их придумал, но никак не мог использовать их для какой-то это, что-то вычислять. Вот представь, ему это абсолютно нафиг не нужно было, цхьа цунах абсолютно imaginary numbers еза бохуш, тӀаьхьаваьлла лелаш стаг а ца хилла, я уьш цхьанхьа практично где-то применить дан, хӀу олу цунах, оьшуш а ца хилла цунна уьш. Он просто с бодуна, короче, иштта, иштта, вот правой рукой левой лерг дац, иштта через голову и через пропустив под ногой, иштта хьалацалур дарий бохуш, и хӀума делаш. Он сидел, юха он это думал, думал долго, короче, юха цхьа тӀай ду цигахь. Ӏаш волу гӀалехь, Англехь, короче. ТӀай тӀехь волуш, короче, именно оцу тӀай тӀехь дагадеана цунна. Ага, хӀинца ас и просто с бодуна ас цхьа буква ду-кх J олуш английский. Немцийн маттахь йот ду-кх и. И J дац, и J квадрате ша цига хӀоттадой, тӀаккха массо а хӀума вычисляться дало-кх а цаьрца цхьаьна. Во, J квадрате хила деза-кх аьлла, короче. Просто аьлла, иза дина цо цӀа а ведда, и, короче, шен и воображаемый цифраш царна вычисление шен волавелла, и, короче, и пошло-поехало. Массо а математикашна цхьа шайн конгресс еш, шайн и кӀур а буьйцуш, короче, цара йолуш иштта хьабохуш хилла уьш. То есть никому нафиг эти воображаемые. Но когда век компьютеров настал, вот сейчас, внезапно выяснилось, что хьо цхьа и векторш использовать ца еш, когда ты вот эти трёхмерные вычислять, только и яц компьютерные игры еш, вот это пространство, видите, хӀу яц. И у них есть такая опасность, векторш нийса вычислить, фистит хуьлу, сеттан хуьлу и модель яц, и когда они её рендерит вот этот компьютер. И оказалось, что вот эти имиджные небытехь цара и цхьа квартиринаш олу цара. Оцу квартиринаш царна, короче, ахьа дича, ты как бы застрахован от этого. Бехкташ са да мега обычно, но а оцу квартиринаш дийца, гӀуллакх хуьлу-кх хьан, короче. То есть ошибка яц случайно, и ца хуьлу-кх, ты как бы застрахован. И вот их применили. Представь, спустя 100 с лишним лет, когда их придумал этот чувак. И это только один случай, а на самом деле 99%, что они напридумали, вовшах и ду, и ещё уравнение посылают по письму. Оно вообще не используется, никому не нужно. Это просто высшая математика, которая вот эти матаны любят себе, короче, мозги компостировать. Не, она, Тесла, да, она не используется сама по себе, это вот многоэтажные формулы эти, а сам, ну, в процессе вот этих математических своих игр внутренних, внутри сообщества, они приходят к каким-то, как бы сказать, изобретениям, как физики, химии, изобретения сейчас, на чё они натыкаются в процессе, эти игры, они так незаметны, как вот физические законы, там, вот эти нобелевские, там, и так далее. Просто в результате потом, вот, допустим, этот фильм «Игры разума», вот этот известный, они же, ну, настоящий ма вуй учёный, он недавно умер, кстати, только. Вот цо йина цхьа, вообще цхьа непонятный цхьа вычисление, что это даже в фильме видно, что никто ничего не понял там вообще, чё. А на самом деле цо йина и цхьа открытие, оцу вычисление, и это как бы помогло в мировой экономике какие-то вопросы решить там очень сложно, на самом деле. А так, конечно, да, вот этот процесс, Альберт, процесс никому не интересен, как бы. Альберт, Альберт, просто теория игр Ючук, которую он это придумал, этот чувак. Не, не, он там, он же получил Нобелевку там. Не Нобелевку, а, Нобелевку, а специально на его этих вычислениях мировая экономика большие плюсы получила вообще. Не, он придумал теорию игр. То есть она так и называется, это математическая теория, статистическая теория игр Олсона. Games theory. Сейчас мы погуглим, я давно не помню уже, да. Действительно ли она используется. Он дальше, давай глянем. Пока орг хьалатон, можешь с ним поговорить. Ты тоже любитель математики, как он. Собар де, шу ма хаза кӀентий ду. Шайн лиъчу хенахь со хьа а латавеш, шайн лиъчу хенахь со дӀа а латавеш ду хьуна. Ас шуьга аьлларг хӀун ду? Ас шуьга цхьа хӀума аьлла дац. Ас элементарно ду хьуна, шуьга аьлларг ду хьуна, процессе математики. Хьоьга аьлла ду ас, Тесла, ас кхе Да, контроль C локхуьйту, цундела вуй. Просто так вуй. Ну, смотри, Тесла, вот тут вкратце, хӀун дина, вот его достижения, к чему вот результаты. Это баланс экономики рыночной. Ну и потом дальше он, и вот эти его достижения используются в аукционах, переговорах, политической экономии, военной стратегии, в торговле, в сетевых технологиях. Короче, очень много. А на самом деле цо йина и многоэтажные формулы никому не интересны, там, закорючки всякие там. А в результате так вот, как бы польза для общества. ХӀума дина. Я посмотрел как раз, цхьа один экономика, статистика использовать еш ю, и игры, теория игры. А юьйцург теория игры, game theory. ХӀун олу цунах, и цхьа общими словами там. Вот, если он действительно цхьа используется экономика, предсказывать еш вай экономический кризис, что у нас это? Экономика вообще это людское поведение, людские договора. Вовша анахье, то есть экономический университет, институте вахча хьуна нормальный профессор нисло, первый хьоьга олуш дерг экономика, наука яц шуна, иза людское отношение шу шуна. То есть как люди договорились вести какие-то эти отношения, торговые, там, денежные, так и цунах олу экономика. Поэтому это всё равно довольно натяжку. Не, ну вот, допустим, конкуренция без монополии, вот с помощью его вот этого каких-то выводов, они нашли решение этого вопроса. Конкурировать, не монополизируя. Да, я очень, но всё равно натяжка. Что-то такое едва уловимое, абстрактное, типа я это применил. Короче, а что у нас тогда с экономикой такая хрень, если это можно, оказывается, математикой всё там рассчитывать и предсказывать кризис ещё. Ну, согласись, без математики мы не сможем, это инструмент всё-таки. Я согласен, конечно, не сможем. Мы говорим про теорию игры этого чувака, а не про математику вообще. Математика, конечно, супер важный инструмент, массу расчёт, всё у нас на этой математике держится. Имеется в виду именно теория игр этого чувака. Цхьа чӀогӀа хьалаайвина ма вуй кино, я про него читаю. Где мы, реально, где мы это всё применяем, что нам это где-то помогло, я не знаю, я конкретно цхьа пример хила везара цига хьа а гойтуш, вот хьажа, хӀокхо иштта дина, хӀокхо иштта дина. А так цхьа хӀо и любители этой математики высшей где-то собрались, там что-то поохали, повосхищались, ана иштта, короче, левый куьйгаца правый лерг хьалаьцна цо, правый куьйгаца левый лерг хьалаьцна цо аьлла, короче, иза аьлла цхьа охот, ахат дина, 99% публики вообще не понимает, цара хӀун леладо, хӀун дуьйцу, короче. Но хӀорш цхьа, короче, очкиш а лийса а болуш цхьа хьекъал долуш нах бу, значит, действительно, цхьаъ дуьйцуш хир ду-кх цара аьлла, короче, иштта цхьа хӀу оцу движение кхетар суна. А практически математика, конечно, важно, что это супер, супер, супер важно. Всё на ней держится. Смотри, давай расширенно Тесла, как мы его за пример взяли этого прототипа, герой Луис. Вот практическая польза. Оптимизация ценовой политики компании. Современные государственные аукционы строятся на моделях, вот, которые используют равновесие Нэша этого. Финансовый Да, давай, Альберт, да, давай по пункту, действительно. Оптимизация цен. ХӀинца цхьа компания ю-кх, Nvidia олуш. Она сейчас стала самой богатой компанией в мире. 4 триллиона ю-кх цуьнан капитализация. То есть это самое-самое, самое. ХӀинца цара графические карташ ду, поскольку они понимают, что они искусственным интеллектом деш долу графические карташ церан кара ду, и поскольку у них такая монополия на эти карты, они ставят какие цены, какие хотят, такие цены, какие хотят. И у них уже есть вот эти карты, которые стоят и 6 тысяч, и 20 тысяч, там есть, короче, и 30 тысяч стоит карташ ду церан. Хотя производство вот этого чипа кремниевого им там обходится, ну, наверное, 50 долларов. То есть, может, 100 долларов максимум. То есть шайн лууш йолу цена гӀоттош бу-кх уьш, поскольку они являются монополистами. То есть эти цены устанавливает человеческая жадность, а не какие-то там эти уравнения, математика. То есть цундела бац, это явно такое, всё же натягивание совы на глобус. Альберт, ваьлла со. А, не, это мы же рассуждаем. Я просто читаю то, что в интернете написано. Я не вникал его там, его изобретение. А сам мы о чём говорим вообще, что там математика, что язык, что там вот эти. Большинство людей это неинтересно. Дальше пятого, шестого класса там вообще людям это неинтересно вообще, это уже не нужно на практике. А вот кто этим занимается, они какие-то результаты делают, и на основе этих результатов это невидимые какие-то, как-то для людей невидимо, как-то используются вот эти вот их вычисления, что-то такое. Возможно. Не думаю. Не думаю. Я как раз говорю, что 99%, что они там делают, это не используется и не будет использоваться, и вообще никому нафиг не нужно. Это как олимпийские рекорды. Они кому-то нужны? Ничего, никому не. Вот и санна. Процентов в этом уверен, что вот это. Ну, смотри, там же косвенные идут технологии, когда, вот, допустим, олимпийский рекорд, значит, надо какие-то майки делать, чтобы больше проходил воздух, а не был потоотделяемость туда, потом кроссовки специальные, потом дыхательные упражнения, развитие, потом питание. Всё вокруг этого развивается, не стоит на месте, чтобы на секунду, на миллисекунду быстрее прибежал бегун там или кто-то в футболе, что-то ещё где-то. Ну, это же всё делается для рекорда, а не для практического. То есть, ну, даже более абстрактный хӀума ду-кх цара лелош дерг. Вообще, цхьа абсолютно. Ну, юкъа просто тренировка ума, скажем так, юкъурт юкъа уьйдик, короче, математикаш бу, кӀоргаш бу, которые конкретно туда залезли и вообще там супер математиками сделаешь. Они на ничто другое не способны. Потому что всё у них забрала математика. Ты слишком радикально. Вот эти вот, допустим, игры возьмём, игры играют люди, бесполезное занятие, даже вредное для большинства людей. Но на основе этих сколько изобретений сделал. Та же самая Nvidia прогрессирует, там AMD с ним конкурирует. Там, ну, движение, хотя всё это делается ради просто тупого развлечения людей всего лишь. Не-не, развлечение, оло, изобретение, что им собас. Я говорю, мы сейчас говорим речь про вот это высшая математика, где 99% там не просто это дин хӀума, просто придумать, вообще не используется, вообще ни для чего. Изучается, ахьма багӀар, хӀора муш йохкуш, короче, тетради исписывается, но в конечном итоге это не имеет никакого практического смысла вообще. Абсолютно. Кстати, и яцар, и искусственный интеллект, и вот все, там всего лишь сложение используется. Знаешь это? Кхин цхьа хӀума яц цига использовать еш. Формула сложения там, ну, ещё проводить, да, между нулём и единицей, нормализация. Олу цунах, нормализация, да, всё. Кхин цхьа хӀума яц цига использовать еш. Никакие сложные формулы, ничего. Вообще две цифры, ноль, единица там. Не-не, ноль, единица — это совсем другое. Имеется в виду и инференс еш, и через модель яц, чекхаволуш там, attention механизм, потом или вожу. Цигахь там используется всего лишь сложение. И потом между нулём и единицей, да, вот, да, чтобы разница сохранить, яккхий между этим, логарифм цан, кстати. Давай вот, давай просто рассуждаем. Вот GPT мне какой результат даёт? Я написал то, что ты говоришь, 99% математики бесполезно. И вот он мне что говорит. Ну, бесполезно, моя не используется. Комплексные числа. Да, алло, алло. Используется в этой, в реальной инженерии, не бесполезно, бесполезно, что ли, да? Ну, да, давай хотя бы, давай вот это сейчас навскидку. Комплексные числа казались чистой игрой ума. Сегодня без них нет электротехники, квантовой механики, радиосвязи. Да, хӀинца ас йийцина, кстати, imaginary numbers, yes? Вот пример. Вот это. Линейная алгебра выглядела чисто абстрактной, а сегодня это 3D-моделирование, компьютерная графика, машинное обучение. Немножко это тоже натяжка. Это знаешь, с чем связано, Тесла? Ты физик, а физики не любят математику, потому что считают математику не наукой, не считают её наукой. Вот ты попал под этот религиозно-физическое влияние. Да. У тебя манхадж физика. Да, теории, да, говорит, но что физику, во-первых, любитель, а не в этой когорте этих титулованных. А во-вторых, да, математика. А потом у вас физика внутри тоже есть разные течения акиды. Это теоретики не любят практиков. Есть, есть. Да, давайте вот по-другому подойдём. Здесь коронным, короче, нашим антибедуинским бухбали положение. Санна. Вот смотри, математикаш, чӀогӀа крутой математикаш буй, и много их, как собак нерезанных, развелось их. Согласен с этим утверждением? Да, математиков много, конечно. Да. И почему они, если они такие умные, изобретения делают? Я не думал об этом вообще. Ну, я давно об этом не думал. Ну, а показатель ума не это, да, и моя охи ин, иджма ю, он, сон красный пиджак или Бен Салман, ну, цундела ас боху, Аллахе дош ду бохуш. Сан ма дац цигахь, короче, ахь цхьа практическим изобретением доказать там ма дези ахь, что, или открытием каким-то, что ты вот могёшь. И где это, их развелось прям, не знаю, миллионами, и где, и что они там генерируют, кроме вот этого, исписывая ючу, и левое ухо правой рукой, правое ухо левой рукой, левой ногой, ой, правое ухо. Иштта и хӀумаш доцург, хӀума дац цигахь. Да, ну, математикой будет заниматься человек, который действительно любит заниматься вычислениями. Просто так человека заставить математикой невозможно. Но и база, что ты когда туда залезешь, поскольку это очень сложный инструмент, очень просто хьо затянуть вой туда, всё, хьо цхьанна кхин хӀуманна пайдана вац, кроме математики, и аллар чус. Программистики я, может, правда, выйти, но не очень такой, не активно, всё равно может. Математику важен сам процесс вычисления. Вот видеть цифры и вычислять, он с этого будет получать удовольствие. Ему не интересно, приведет это к результату, не приведет, ему главный процесс. Да, и дохль, я тоже про это говорю. Я про одно и то же говорю. Чё? Если так вот вообще подойти, это развлечение для человека, которому нравится математика, для него развлечение, игра. Хобби, мотивирует его именно вот эта магия цифр, короче. Он там лазит, там что-то вычисляет, формулы приводит, там это. Ну, если он тренирует его ум вот таким способом, почему они всё же всё-таки не делают изобретения? Значит, тренируется там что-то специфическое. Явно не помогает делать практичные изобретения. Не, иштта там всё нормально, пусть вычисляют, там всё логически, всё точно идёт, это нормально. Вот там всё, бух болуш, каждый там, каждая цифра, логарифм оправдана логически, всё на местах стоит. Но я когда наткнулся, как они начали использовать ноль в нулевой степени, то есть в одном случае как единицу, в другом случае как ноль. И тут, короче, я очень сильно разочаровался. Они дали, ну, так как это сказать? Математика точная наука, а тут они взяли и дали маху, как это говорят. Ну, им же скучно, они Допустили такое, как бы, там, ну, такие делают или что, я не знаю. Ну, я давно уже этот, математика перестала быть точной наукой. Она уже это, часть их воображения. Ну, представь, Тесла, допустим, они наткнулись на какую-то тему, и там не могут, ну, короче, им необходимо было вот что-то, какую-то константу внести, чтобы дальше продолжить вычисление. Они собрались, математическое сообщество, типа учёные, и решили: а давай мы вот в этом случае, в этом контексте будем ноль в нулевой степени считать единицей, а в других каких-то случаях будем её считать ноль. Это что за вообще, что за самодеятельность такая? Это же математика, а не то, что там собрались и решили. Бред мы вообще-то делаем. Чё, резаться? Ахьа хӀинца аьлла долу комплексные числа дарий? Вот иштта придумать йина ду-кх уьш. Договорились, что это будет g в квадрате. Просто так. То есть там много чего такого. Уже дика дац, и нельзя так делать. Ну, не знаю я. Да, кхин и типа математика развивать деш, хӀун бохуш, кхин цхьа хӀумаш придумывать деш ма бу уьш. А если они не смогут новые вещи придумывать, то не смогут новые вещи там ковырять. Поэтому Да, они вот, допустим, по лестнице поднимаются, и одной доски нету. Так, цу меттан цхьа хӀотта еза, короче, хӀоттийна дац. Давай, короче, хӀара мегар ю вайн, короче. И дальше пошли по лестнице. Ца хуьлу, а это как бы по умолчанию между собой договорились, что мы, короче, это забыли, короче. Иджма, иджма ю-кх, иджма ю-кх. Да? Ю, это опять религиозный ещё человеческий фактор ю-кх, как и в религии, как и в науке. Цхьа иджма хуьлу, цхьа постулаташ, хӀун олу цунах, конвенцеш чу туху цара. Если иджма ю, это вот, как это говорят, большинство учёных решили. Церан ду-кх, большинство учёных решили. А если, допустим, ученик вуй, любитель математики, и он начинает хазахетта, он учится, потом пошёл в институт, потом академию, уже самостоятельно начинает двигаться, натыкается на вот это противоречие, как в религии. И тут, короче, он задаёт им вопросы, и те ему говорят: «Не задавай вопросы. Вот здесь ноль нулевой степени единица, а вот туда пойдёшь, там будет ноль. И не надо задавать вопросы, мы давно за тебя решили». И хӀун ду-кх цигахь, как и в религии. Да, абсолютно. Если фундаментальная физика, да, он ещё движение. Это человеческое, действительно. Bound to look for God, то есть обязательно что-то сверхъестественное, абстрактное. Цу юкъа ца акнах. Нерчаш бехке бу, нерчаш бехке бу, Альберт. Царна шаьш цхьа чӀогӀа хьекъал долуш бу гайта мега, так как это они не могут ответить на вопрос? Так, цундела цхьа политикаш хӀума цара кхаьчча, цара шайн пуьчаш буьту на вопросы, которые они не могут ответить, пуьчаш чу туху цара. Так, все становятся заложниками и пуьчаш, короче, и дальше продолжается. А ца хаьа алахь, честно, хӀара хууш дац, хӀинца, яц, так, короче, кхечарна ахча выделить дийр ду, и хуу бохуш волу шарлатанах тешар ма вуй. Ты эту историю слышал? Вот точно она иллюстрирует. Китайский там император вац. У него был чӀогӀа законный китайский врач был. Ну, шен и доказательной медицине тӀехь базировать еш, шен опыт еш. Ну, лечить еш иштта цхьа средневековый врач чу обычный. Обычный, по тем временам гениальный. Так, император аьлла, хьо иштта чӀогӀа дика врач ву, эликсир бессмертия ешина, ша хочу быть бессмертным аьлла. А йо, цо аьлла, иштта, ну, гӀуллакх хир дац, далур дац, невозможно. А шарлатанаш бу цунна ладугӀуш болу, миниш, цара шаьш лохар бу аьлла, цара цхьа шарлатанаш леха, цара, конечно, далур ду тхоьга аьлла, короче, эликсир аьлла. Цара яхьан цунна, короче, цхьа ядовитый соединение яц, которое оказывается, из-за милин тот, короче, заболел и умер. Поверив шарлатанам, которые сказали, что могут, короче. А не могут, ца хаьа олуш башчана политикаш ца теша, императорш ца теша, люди хотят услышать ответ, который положительный. Отрицательные ответы они не хотят слышать. Поэтому и нерчаш буй цара шайн финансирование, ю а ца яккхийта, цара кӀур чу етташ шайн хаьттина долу до, яц, вопрос, да, неизвестно ца олуш. То есть из-за этого рождает весь этот хаос, которым мы являемся свидетелями. Да, вот, допустим, эти ученые, да, они решили между собой что-то. Они говорят, а нас никто даже запалить не сможет, они же всё равно в этом не разбираются. Давай мы вот так вот договоримся, а ещё тӀаккха бац вай хуьлу всё равно, да. А ты докажи, что не Аллах. Да, да, да. Даже если они выложат свои какие-то конспекты, там, какие-то чего-то, так, наружу, вот, если хотите, проверяйте. Никто же не будет даже проверять, кому это надо. Проверить, как ты докажешь? И как ты проверишь какие-то абстрактные вещи? Как ты, к примеру, проверишь, есть ли чёрные дыры или нет, Альберт? Вот тебе задача. Тебе поставили. Да, а вот, а чёрная дыра чу кхаьчча уже юха валур вац, во-первых. Ну, чу вац вообще-то, они где-то там на задворках галактики, короче. В центре галактики типа дыра. То есть ты, да, не сможешь до неё и добраться, чтобы что-то доказать, проверить. То есть я могу любую хрень будучи там научным нердом, нести любую хрень и от этого уходить, от ответственности как бы за свои слова. Ну вот, это да. Вот, а вот с этими же намного легче тексты религиозные, писания, любые возьмем. Тут-то уже ж можно как бы с текстами работать, по тексту. Так, вот этот текст, давай вместе обсудим этот текст, да? То здесь как-то легче. И всё равно они пытаются вот это вот маневрировать. То ты язык не знаешь, то там слово тысяча значений имеет, то он имел в виду это, то другое имел в виду. Пытаются отходить, уходить. Да, там есть коронная фраза: «Аллах так захотел». Я не знаю. Верно, на это. То есть вот почему здесь вот так нелогично? Вот так нелогично, Аллах захотел. Всё. Докажи, что не он захотел. Возникает, если он нелогично захотел, то есть, если трудно понять Аллаха, тогда зачем он книжку тогда нам спустил, если её невозможно понять? Смысл тогда в ней? Вот тут я могу тебе сказать, что он захотел спустить тебе непонятную книжку, потому что он так захотел. Вот это «хотел» можно любую дырку заткнуть, короче, любой, короче, не бочке можно крышку, короче. То есть он так захотел бы. Говорят, тему вот вчера, позавчера поднималась, грамотный или неграмотный Мухаммад был? Вот есть хадис, да, там он говорит: «Принесите мне ручку и перо, перо и листок. Я хочу вам что-то написать, что будет полезно для будущего человечества». И тут вот эти сподвижники, кто там рядом собрались, они не ставят под сомнение, что он умеет писать или нет. Там у них другой спор возник. Разрешить ему писать или не разрешить ему писать? А никто не сказал: «Вот Мухаммад же не умеет писать сугубо». Хадиса, два хадиса подряд идут, как первая и вторая часть. Вообще ни у кого сомнений нету в том, что он умеет, не умеет писать. Там вопрос стоит. Альберт, стоит ему, а. Ты анекдот про чукчу слышал? Когда все кругом только писатели, как кто проверит, что написано? Цундела они были такие же писатели, цу кху язича цара проверить должен дари. Дело не в том, хоть, но фундаментальное утверждение моё есть. Мухаммад не умел читать, писать. Это как бы они апеллируют этим, что вот он был неграмотный, как же он тогда мог всё это знать, как он мог знать описание евреев, там, этих всех, если он не умел читать? А если он умел читать, тогда он мог прочитать еврейские, христианские всякие книжки, и поэтому он мог знать. А тут он неграмотный, значит, он Подожди, Аллаха знает. А почему он не мог читать, его послушать и то же самое сделать? То есть ша ца еш, этим дешит ишмал, тем более этот хадишти дядя ву, и милу, и вашу, и он-то умел читать. Ахан, ма ца хаьа, дядя умел, не умел. Аят что, в аятах написано: «Мы прислали хунядана неграмотного человека, и он же не умеет читать Писание, неужели вы не уверуете?» Бохуш, примерно. И на это давить деш ма ду, если, типа, цу хӀума еша ца хаьа, цу багара дӀаолуш дерг, цу мичара хаьа, цунна еша ца хууш хилча. А цунна еша хаьара, тӀаккха он мог бы еврейский почитать и вам говорить, вот тогда бы вы сомневались, вы сказали бы: «А, ты же читать умеешь, ты, значит, пошёл, прочитал еврейские книжки и говоришь, значит, ты шарлатан». А тут он не умеет читать, это фундаментальное утверждение, на чём строится ислам вообще. А тут в этих хадисах эти люди, там длинные хадисы, и там говорится, что Они, там вопрос, у них спор возник, дать ему это перо или не дать перо. Но нету спора о том, никаких эмоций, удивлений нету, почему он хочет написать, ведь он не умеет читать. Вообще вопросов в этом нету у них. Сомнений никаких нету. У них вопрос, спор возник, ведь он же как бы уже леш ву, ему плохо стало. То, что Аллах хотел все сказать, он уже сказал. Книга уже завершенная, и тут он перед смертью что-то еще хочет сказать. И сподвижники спорят. Ведь книга завершенная, зачем, что он там еще хочет написать? А вот этот спор у них возник. А яздойца, яздойца, вообще вопроса нет у них. Получается, вот эти вот двойной хадис, он же разрушает все вот этот фундамент, на чем строится ислам, сам хадис разрушает. Ему объяснить не дать, сам лидер эти. Я тебе хотел анекдотом про чукчи это дело вообще разрулить. Хадиса, хадиса. Короче, чукча сидит на берегу реки и пишет книгу. Анекдот раз, он, я, короче, не против чукчи, поэтому. Да, мимо проходит вот этот русский геолог, он говорит: «Ты что делаешь, чукча?» Чукча говорит: «Я пишу книгу, однако». Так, ты же это читать не умеешь. Я, чукча не читатель, чукча писатель. И санна писатель шам ца хилла. Да, я понял. Но есть еще один хадис, где-то надо его поискать. Там примерно говорится то, что ему дали какой-то обрывок папируса или что-то, ну, где-то там текст, что хӀума, и он, короче, взял в руки, посмотрел, взял какой-то там къолам дала, чем они там писали в то время. И взял этот текст, исправил какую-то букву или запятую, что-то исправил там. Из хадиса, ну это что такое вообще тогда? Что нас тут, за лохов держат, что ли, или что? Но он был неграмотный, он от меня больше. Во всех дырках, со всех утюгов. Алле, махал да, махал включить веш со дуьхьана, алле, дуьхьана. Ма чам бой аш ду шу дуьхьана. ХӀун чам бой аш дуьхьана, алле, дуьхьана. Ас цхьа жим, цхьа ши-кхо вопрос. Цхьа ши-кхо жоп лу аьллачул тӀаьхьа дуьхьана. ДӀаваьккхах аш, дӀаваьхьна, меттачуьра. ХӀокху чохь болу массо, чат чохь болчаьрга массаьрга а делла дацара ас и хаттар. Ас единственное, Теслага делла дара. Ас Теслага бен делла дацара. Тесла себе дацара къамел. Ван ваьхьна ас модераторо, дӀахьунда ваьккха ас со, ас хӀун дина аьлла дӀаваьккха. Хьал маллат успокоиться, далла цо юха разборка шийр ю шуна, хьал мел лето. Бех ма билш, ас хьалатийнера, с вами не знал, кик айдин, мечшиш. Ага. Просто не может остановиться, контроль целый вообще. Де дика хуьлда шу массеран. Тесла. Хватит, я что раз, вистуш молодца. Тесла и теория, и большой взрыв, я вроде бы же этот спутник босс, уверен. Хаббл, Маяцик, что там отправили, вот этот корабль какой-то там. Он же опроверг вроде уже этот большой взрыв. Почему они вот в интернете до сих пор как за основу берут эту теорию эту? Связь дӀа ма ца яьлла вай. Йолуш ю, йолуш ю. Ну, чохь цхьа высший математический теманаш яра дӀайоьлхуш. Иза юкъера тӀаккха ма Ӏамма, Ӏимар дазар тӀе бохуш, коьрта чохь Ӏаш. переваривать еш. Мозг занятый ю болх беш. Муьлхха Ӏилма хаар зе дац, пайда бу-кх. Уггаре коьртаниг, цхьам-цхьаммо левийр вац кхо, хӀума дойуш хилар тӀехь. ХӀума дойуш хиларна. Короче, с Трампом реза боцуш, фамилаш ду хӀинца разные. Курсайташ чохь ладоьгӀуш, куьйгаш тоьхна боху Путин тӀевогӀучу хенахь, араш детташ, цӀе куз кхоьссина когаш кӀел, иштта встретить веш ца хуьлу диктатор бохуш. Фамилаш дӀадолийна уже дийца. Между собой церан шайн играш ду, кхечеран шайн ю, хӀоран шай-шайца. ХӀумаш хиг хир ду-кх церан. Царна тӀаьхьа кхиа вонда болх бу-кх и. В прямом смысле слова шайн лулара пачхьалкхана тӀе а лецна нах бу уьш волу стаг, когаш кӀел цӀе палз кхоьссина, мара ветталуш, забарш еш, цуьнан сине иштта лело дезаш дацара дипломатический хӀуманаш, нагахь санна переговораш хиллехь. Оцу охьахевшина шайн за столом шайн гӀуллакх къастадина, хьахо дийр ду дац, короче, иштта дан дезаш хиллера иза. ХӀара, короче, и тайпа хӀума деш хилча, ты поддерживаешь его преступную деятельность, бохуш, тӀедало къамелаш. Нийса ду-кх, нийса, нийса ду-кх иштта. Ну, посмотрим, сейчас и сенаторш, и конгрессменш, и кху динарг хӀун ду хеначул тӀаьхьа, хӀун ду. Кхин цхьа хӀума ма ду олуш. Нагахь санна хьо тхоьга хьалавацахь, тӀаккха хьо тхуна дуьхьал ву-кх бохуш дерг хуьлу. И младший Буш ву, михьа аьллера, церан цхьа дешнаш ма дарий. Суьйре хуьлда шуьга, кӀентий, маршалла ду. Маршалла. ХӀун деш ду, кӀентий, могуш Ӏай? Далла хастам бу-кх. Дуки, чохь вуй хьо? Ламаз тӀехь хир ву. Французский мотт хууш цхьа а вуй хьо чохь? Хаьа аьлча-м, нийса аьлла. Дешнаш-м ду. Французский мотт хаьа хьуна? ХӀинца вай дӀахьуш бу, хӀун боху бу, хӀинца вай дӀакхоьхьуш, не, хьажа, хӀинца вай дӀакхоьхьуш берг хӀун боху бу, примерно французский маттахь кхаъ де а деш, царна объяснить далур дара вайга, хӀокху юкъахь Ӏаш волу накъостана, просто иштта цхьа словом, да, хӀинца вай дӀахьуш болу болх хӀун боху бу аьлла, французский маттахь алур дара вайга. Ала ма дара соьга, машалла, хӀинца ала удобно меттиг бац. Не, цигахь просто цхьа хӀума дац, хӀинца просто хӀинца хьо Ӏаччахь, иштта аьлча хьо хезаш ма вуй хьо, просто хӀинца хӀун ду? Со хьаьжча кхин нах бу. А, я, да. Ну, цигахь бохуш цхьа хууш дерг вала. Английский мотт хуучо английский маттахь ала мегар ду шуна. Испанский маттахь, португальский маттахь, разница яц. Да, цхьа проблема яц, цхьа. Не, просто чохь волуш, Дела, хӀун ду техьа аьлла, хаьттинера соьга кхо, дац? ТӀаккха суна через переводчик, тӀаккха телефонца, хӀокхунца иштта, шинца болх лела ма ца лой соьга. ТӀаккха вуьшта объяснить дийр дара ас. Ӏашшанца иштта вистхуьлуш хенахь, иштта, хӀун ду, иштта, иштта, вай къийсалуш хаза ма хези хана, тӀаккха вовшах кхетта, хӀокхузахь дара тхо, тхайн са доӀуш Ӏаш. Иштта хаьттира, иштта хӀун ду техьа аьлла. канал чохь дӀакхоьхьуш болу болх хӀун болх бу бохуш, интересоваться деш бара уьш. Давай в следующий раз, я хьожу с Кадрина. Да, цхьа определённый момент я со. Кхенахь иштта, цхьа заранее, удоху милохчу хенахь иштта. Примерно, хьаьжча, даже собар дийр ду, вистхила. Мегаш дуй? Мегаш ду, мегаш ду. Просто хьовсуш кхаьчча, хаьттича, жоп дезаш вара, масала. Кхийтира, кхийтира со, кхийтира. Да, да, со роккхий, цхьа проблема яц. Да, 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 со роккхий. Тесла, Тесла чохь ву. Тесла чохь вуй? ИбрахӀиман ца хаьа английский мотт? Английский суна ца хаьа, бахьана долуш, английский хаьа. Английский мотт. ИбрахӀим, Кхера маттахь со иза вистхилча, хӀинца ша массарна хазар достуьйцу, кхетар ву ша достуьйцу, цецбевлла доьгӀур ду. Мила вер ву бахара, цецдуке? Сан хешаш, со дуьйцу ца хууш, ладоьгӀур ду бохура аса, французский маттахь дийцича, суна улам беш вац. Бевлла дуккха хан яра уьш. Мегар ду тӀаккха, на связи ву-кх со. ЛадугӀуш ву. Макрон, эц стаге хӀинца дуьйцуш хилчий, хӀун дийца хаа ма дезий, и мотт хаарх туьйш ма даций, иза кхечу, вай вешан къоман нахе хӀинца суна хаьа хӀун дийца деза. Уьш муха самабаха беза, кхидерг важа дерг ю хӀинца сай лично Ӏалашо. Вайн юкъахь кхин цхьа нах бу кхечу къоман нахе вистхила хаьаш ду, хӀинца суна цхьа а Ӏемина дац и кхечу къоман нах, хӀинца даже цхьа кхечу къоман нахана вай лелорг, бала хир бу, я хаа лаьар ду аьлла а ца хеташ, иштта цхьа эцу кепара дуй, ойланаш хуьлу сан коьртачохь. Вай вешан, ваша къам самадаккха деза аьлла. Иштта хетар ду аьлла хета суна кхечарна. ХӀинца французаш галбевлла балхьарий, уьш самабаха гӀерташ лелаш царна юкъахь цхьа тоба елхьарий, и тобанца бала кхаьчча, вай лелар дарий те олий, иштта и тайпа ойла коьртачу хьовсуш дуй хӀинца. Со кхетар вара и до цхьа серьёзный политик, да, сан валаре дела иштта. Вай лелош долу хӀума хиъча, может, ше со своим локомотивным весом вай цо вайна гӀо дийр ду, да, сан. Амма цхьа обычный болу нах бац хӀинца, оргийцийний охьахевшина Ӏаш болу хӀокху накъостий бара, например. Кхидерг цхьа обычный болу нахана, цхьа хӀара вай лелош долу хӀара ма-дарра дийцича, хӀара цхьа кӀезиг хӀума ду, хӀара царна хьалха, со кхета до вай церан представление, нохчий шайн берш а до, можош хецна, мекъаш дерг когаш хьалабина, обезьянаш санна Ӏервелла, вай сан некъашкахь обочина дӀахӀуттуш ламазаш деш, иштта дӀалелаш нах бу моьттуш, тарделла хир ду аьлла хета суна. Но хӀинца хӀокху чат чохь вай, иштта хабар дийцина, цхьа стаг вай сан цуьнан нохчий ойла хуьйцур яра или хӀара дийр дара, важа дийр дара аьлча, иштта цхьа. И тайпа цхьа наивный ойла яц сан коьрта чохь. Нагахь санна и стаге, ахь хӀара ала, иза ала, дӀаса ала, аша ахь цхьа, хьайна дӀахазлуург ахь цуьнга дӀахазде аьлча, ас цуьнга дӀахазлур ду хьуна, уьш сайн хьекъал хьалха а даьккхина, и стаге хӀун дийца деза суна ца хаьа хьуна, бохург дийца ван. Ламанхо, нийса боху, со, и дӀа алам хуур дара суна, просто иштта а ма бохура. Со хӀара ала бохуш санна ма дац, я сейчас, я должен с ним диалог вступить, ас бонжур, иштта, en fait, de travail, хӀун дина, мин дина, тхо телевизор дац, тхо нохчий ду аьлла, ши дош аьлча, иштта дӀадоьрзуш ма дац. Цхьа къамел, цхьа диалог вступить дийр ду, юха цо дуьхьал цхьа къамел долу француз дика ма вевза суна, шо буй чӀогӀа любительш къамел дан, эркера ваха ца буьйш. И это пойдёт там уже, да, часами кхетар, чтобы до ума довести, а дуьйцург цара кхин а дӀагена, дӀа чу гӀур, хьалха гу цхьа изначально цхьа в курсе болуш. Дуьйцуш санна дац и. Цхьа с потолка, цхьа раз, цхьа двух словах аьлча, дӀа ма ца доьрзу. Я могу с ними сейчас в диалог вступить, но это будет длинный разговор, и меня все будут слушать. Сейчас неудобный момент для этого, для меня. Да, хӀинца го, тхо нохчий ду, оцу чохь хабар дуьйцу, тхуна тхайн нах самдаха лаьа, тхо иштта религиозный фанатизман дуьхьал ду, цхьа а шариат, шарипат, цхьа а ма тхуна оьшуш яц, тхуна светский закон деза даса, аьлла, иштта цхьа максимум цхьа минутехь, короче, гӀуллакх объяснить, иштта долуш даларе, хала дацара иза. Но и разговор затянется, ду, затянуться дийр ду, и товар хӀо чу веанера цхьа, говорится, бацо, ву ша бахара, цо хӀу бахара, цхьа пуьчаш гучу, цхьа армянин английский мотт буьйцуш, чу веана дагадогӀу суна, йо, цуьнца йина, объясниться дан гӀерташ, аса и гӀуллакх дахделла, йо, в итоге выяснилось, что вообще и шарлатан ву, и цуьнан цхьа гуьржийн мотт довзуш ца хилла, и гуьржийн мотт лартӀехь хууш ца хилла цунна, дуй, и иштта дийла. Что, в принципе. А, что так? Болх беш, хабар дуьйцуш, дукха хезаш бу уьш, цхьа хеташ яц. Марша вогӀийла. ХӀинца и ламанхо, эццера хӀу алара цунара вай чат, олсун хӀу олсур чохь. Форум чу кхоьссина, да, гира суна и сурт, White Hat боху ду иза. White Hat ду, белая шляпа бохуш йолу VPN ю хьуна иза, и вот, хьажа хьайчу хӀу. Samsung-е тӀехь отлично болх беш ю, рекламаш ца хуьлу цуьнан, и метта Play Market чохь йолуш ю. ЧӀогӀа идеально болх беш ю, тийса а ца ло. Нагахь санна тӀаккха а тийсалуш, иштта цхьа жимма а тийсалуш, и M2 роутерш, дам антеннаш ду уьш дохкуш, ну, царах роутерш йоккху. И сим-карта дуьллуш, хӀинца юкъайоьлла хила езаш ю. Отлично связь хуьлу цаьрца. Эцу чохь, интернет чохь караяхь аса и M2 чу юьллур ю, хьожур ву со.